se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang, maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev. Corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi-ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bauh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Tov zorqv yie mienh mbuo yietc zungv oc, longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Yie mbuo mv bung benx lungh ndorm zanc, fin-saeng mv bung nor benx lungh muonz zanc, tiuv deix ziangh hoc. Yaac aengx zorqv yie taux lungh muonz zanc nyei mienh oc. Ndau wuov mv zeiz, zeiz yie lungh muonz zanc ndau wuov leiz-baaix hnoi, leiz-baaix muonz, lungh muonz zanc wuov deix oc, weic zuqc ninh cuotv i nzunc, cuotv ninh naaiv leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc mv bung liuz aengx cuotv leiz-baaix muonz yiem yie mbuo mv bung oc. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz laaih. Za'gengh oc, ga'naaiv yaac fih hnangv nyei oc, za'gengh oc fin-saeng aac. O, baengh orn muonz yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc oc, zorqv yie bun yietc zungv mbuo yiem naaiv dienx taaih nyei ih zanc mangc jienv nyei caux nqa'haav hingv aengx mangc nyei mienh oc. O, naaiv zorqv yie oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mbuo aengx a'hneiv haic orqc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Lengc jeiv nyei mbuo suiv siang ziangh hoc mingh nor, mv nangc gaengh guenx la'kuqv mingh. Yie zungv jiez sin naaic zungv gorngv la'kuqv mingh gorngv ih ndorm maaih mbuo buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, yiem naaiv leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc yietv mangc โทรศัพท์ điện thoại buatc fin-saeng fungx daaih nyei wuov fienx fungx daaih nyei sou. O, ih hnoi maaih dienx taaih niaa, gaanv deix mbenc. Hnamv daaih yie ganh yaac mv gaengh nangc guenx orqc, mienh muoz ganh yaac mv gaengh nangc guenx gorngv, ei, ih hnoi leiz-baaix luoqc aengx maaih dienx taaih fai lorqc. Ih hnoi orqc, yiem naaiv Esie mv bung se leiz-baaix luoqc nduoh norm lungh ndorm zanc oc, mbuo nzuonx daaih buangh doic, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Liuz ih zanc mbuo hoqc jienv taux da'faam diuh ndiouh jiu tong. Liuz lengc jeiv nyei gorx-kaeqv oc, ih muonz ih hnoi gengh maaih mueiz haic dongh mbuo hoqc nyei orqc, biaa nyungc waac hnamv nor gorx-kaeqv. Laah za'gengh dangh oix gorngv taux biaa nyungc waac hnamv nor, yie gorngv deix deix. Yie laaic duqv, yie ganh la'kuqv hnangv nor, meih mv baac la'kuqv. Ndorm jiez sin nziouv, ndorm jiez sin nziouv nyei mingh ndiev maengx hei, maaic duqv deix dungz orv caux deix dopc-lai, daaih nzuonx daaih caauv. Caauv jangx gaengh duqv nyanc hnangv laah, gaengh duqv nyanc. Caauv jangx hei jienv waac meih heuc yie, O, yie heuc yie jangx duqv ov naaiv fin-saeng daaih naaiv nor, da'hoc hanc da'zang yie tiux jienv daaih. Ih ndorm sin zuqc nzaaux laac, mv gaengh nzaaux sin hov laah. Zorqv leiz lui zuqv jienv naaiv, liuz hietv, liuz cuotv wuom nzaaux deix hmien laac hnangv. Nduov waac gorngv taux biaa nyungc waac-hnamv nor, yie hnamv daaih longx aqv lorqc. Nduov waac yiem hmuangv doic zuqc maaih waac-hnamv. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv wuov nziex mbuo mienh mv nangc gamh nziex duqv gorngv hnamv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv waac-hnamv za'gengh longc jienv, meih yaac oix muangx, yie oix muangx. Yie hnamv daaih laai mv baac oix muangx meih gorngv, yie mv baac oix muangx mienh sieqv dorn gorngv. Mienh sieqv, yie mv baac gorngv bun mienh sieqv dorn, mienh sieqv dorn mv baac oix muangx deix waac-hnamv. Waac-hnamv naaic benx kuv muangx haic nyei waac. Muangx liuz orn hnyouv, muangx liuz longx hnyouv, muangx liuz za'gengh haiz hnyouv. Haaix jangx ninh hnyouv faix nyei mv baac muangx liuz ninh haiz hnyouv hlo jienv daaih, hlo jienv daaih, benx hnyouv qaqv, gengh longx haic. Waac-hnamv nyungc la'kuqv waac-hnamv gorngv bun mbuo nyei hmuangv doic orqc. Ninh mv nungx gorngv bun dieh dauh, gorngv bun dieh dauh norm nziex haaix maaih sic cuotv laah. Meih Hnangv nyei oc, aengx zorqv yie bun taux Meiv Guoqv bung oc. Meiv Guoqv bung nor, ih ndorm ih muonz oc, ih hitv naaiv benx lungh muonz zanc yiem leiz-baaix hmz lungh muonz zanc 7 norm oc. Hnangv nor hnamv jienv gorngv lengc jeiv nyei weic Meiv Guoqv bung nor longx haic, weic zuqc benx longx haic nyei qangx, longx nyei ziangh hoc, mv zuqc jiez sin nziouv. Liuz yiem naaiv norm qangx oc, meih mbuo duqv koi daaih mangc oc. Hnangv nor nor tov jiu tong aengx chia sẻ mingh oc. Oc, janx-zei nyei yiem Esie Bung, Taiv deic, Laauh Guoqv nyei oc, janx-zei guoqv nyei yiem Esie Bung fih hnangv nyei oc. Chia sẻ bun liuz aqv, bun mbuo haih guenx naaiv norm ziangh hoc, naaiv norm qangx naaic caux jienv Meiv Guoqv bung fih hnangv nyei oc. Aengx chia sẻ, aengx jiu tong, dongh mbuo duqv zipv mbuo hiuv liuz, mbuo aengx jiu tong mbuox ganh dauh oc, bun ninh mbuo duqv hiuv gorngv, o, dienx taaih hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv naaiv norm hoc dauh naaiv, ih zanc mbuo yiem leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc yiem naaiv Esie Bung, mv baac yiem Meiv Guoqv bung se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc. Hnangv naaiv nor aengx fih hnangv nyei oc, aengx hnangv jangx ga'kaeqv gorngv nor zorqv yie aengx bun taux wuov leiz-baaix muonz dongh meih mbuo da'nqaang nzuonx daaih mangc oc, benx li-laanh aengx bungx cuotv nyei. Hnangv naaiv nor se aengx zorqv yie mbuo yietc zungv oc. Hnangv nor tov Tin ceix en ceix fuqv liuz bun mbuo aengx duqv juangc jienv ga'kaeqv gengh longx haic oc, dongh mbuo aengx maaih qangx aengx duqv nzuonx daaih buangh doic fin-saeng aengx bun naaiv norm qangx, bun naaiv norm ziangh hoc daaih aengx bun mbuo juangc jienv, borqv jienv, hoqc jienv naaiv norm hoc dauh mingh hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv ga'kaeqv. Laanh wuov haiz mienh camv laanh nyei lorqc, mv baac yietc dauh nor benx ndau wuov a'naix nyei maa. Yie hnamv daaih a'naix nyei maa muangx, ninh mv heuc caux jiu tong, mv baac ninh caux ninh sieqv jiu tong, a'naix wuov jiu tong. Liuz a'naix gorngv nzengc mbuox yie mi'aqv. Ndau wuov muoz, meih nyei sieqv gorngv nzengc mbuox yie mi'aqv oc, ndau wuov meih gorngv nyei waac. Ninh gorngv haiz longc hnyouv haic, fin-saeng nzuonx daaih gorngv waac naaiv ninh haiz, ninh gorngv haiz hnyouv lunx nzengc, hnyouv lunx nzengc, haiz sin lunx nzengc, haiz maaih qaqv nzengc, hnangv nzuonx benx sieqv dorn nor oc. Ninh gorngv haiz longc hnyouv haic duqv fin-saeng nzuonx daaih. Naaiv maaih i buo dauh heuc daaih ninh gorngv, o, haiz longx haic duqv aengx duqv buatc fin-saeng oc. Yaac longc hnyouv haic duqv haiz ndau wuov fin-saeng aengx da'nqaang daaih njaaux aqv. Haiz longc hnyouv haic. Zinh ndaangc naaiv haiz nzauh hnamv camv, hnangv nor haih lorz duqv ndau wuov, mv deix waac haiz orn hnyouv ni. Naaiv fin-saeng aengx nzuonx daaih naaiv haiz gorngv haiz maaih hnyouv qaqv nzengc. Mbuo mienh haiz gorngv haiz maaih ba'ziouv nyei, haiz maaih ba'ziouv nzengc. Naaiv haiz mbuo haiz gengh longc hnyouv haic. Nor se laengz zingh Tin-Hungh lorqc, laengz zingh fin-saeng, hiuv duqv fin-saeng gengh kouv nyei, guangc jienv ziangh hoc mbenc daaih cuotv naaiv dienx taaih naaiv za'gengh, weic zuqc fin-saeng nyei ziangh hoc naaic za'gengh jaaix haic nyei ziangh hoc. Fin-saeng naaic se gorngv laah, meih caux yie zoux gong cingv fin-saeng naaiv, yie daaih zoux gong cingv cuotv fin-saeng yietc norm ziangh hoc. Hiuv duqv fin-saeng nyei ziangh hoc yie wuov Meiv Guoqv ninh njaaux sou naaic za'gengh jaaix haic ziangh hoc, maiv haih dauh cingv duqv, mv baac naaiv se Tin-Hungh nyei gong. Ninh zungv maaih hnyouv cuotv naaiv dienx taaih daaih duqv i lauh 10 hnyangx aqv, 3 hnyangx bieqc taux 4 hnyangx aqv. Bieqc 4 hnyangx loh. 4 hnyangx aqv. Se gengh haiz longc hnyouv. Hiuv duqv deix mv deix 4 hnyangx nyei waac cuotv liuz, hnangv daaih mienh muoz yietc zungv duqv camv duqv zoqc mv baac duqv orn hnyouv, bun mbuo hmuangv doic wangc siangx, bun mbuo hmuangv doic souv wuonv, maaih Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv, maaih ndau wuov Ging-Sou fai fin-saeng njaaux nyei waac dongh donv jienv mbuo mv mingh zoux pa'li pa'laaix nyei jauv fai mv mingh hnamv yangh dorngc jauv piatv jauv liuz da'nqaang nzuonx nqa'haav haiz korv-fiqv fai haiz zoux dorngc orqc. Mv deix waac donv jienv mbuo mv yangh dorngc jauv, mv zoux dorngc jauv la'haaix, za'gengh haiz longx yaac laah. Ga'kaeqv lengc jeiv nyei wuov hnoi mingh wuov Meiv Janv orqc, buangh zuqc Lauv Sipv nyei jiu-baang doic dongh ninh mbuo zanc-zanc duqv daaih mangc dienx taaih liuz lengc jeiv nyei ninh mbuo gengh orqc zimh jienv yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Naaiv deix ziex dauh orqc wuov ziex dauh jiu-baang doic oc, liuz hitv liemh zeih ziangx mv cuotv, mv baac yiem La'sipv jiu-baang nor ninh mbuo maaih camv dauh nyei oc, dongh ninh mbuo duqv juangc jienv oc, bieqc daaih mangc naaiv dienx taaih, lengc jeiv mangc naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorngv ndoqv ninh mbuo gorngv, o, gengh haiz longx haic oc, muangx liuz tengx ninh mbuo bueix njormh baengh orn gorn. Mv duqv muangx nor bueix mv baengh orn nyei bueix oc. Duqv muangx duqv buangh liuz oc, duqv muangx liuz dienx taaih gengh haiz bueix yaauc gorn oc. Hnangv naaic laengz zingh oc, laengz zingh. Mv zeiz La'sipv jiu-baang lorqc, hnamv daaih ziex dauh norm-norm dorngx oc, dongh meih mbuo duqv muangx duqv haiz nyei, meih mbuo mv duqv buangh yie mbuo mv duqv jiu tong hnangv, hnamv jienv gorngv meih mbuo yaac duqv hoqc hiuv yaac naaiv deix dongh mbuo juangc jienv hoqc nyei jauv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Naaiv gengh haih tengx duqv mbuo, ceix mbuo, ceix mbuo nyei hmuangv doic longx haic gauh kaeqv. Laah zeiz nyei. Ndau wuov maaih dauh dorc, aengx caux maaih dauh muoc yiem Faac Guoqv, yiem Faac Guoqv dorh muangx, aengx caux jienv ndau wuov nziex, ndau wuov heuc ga'naaiv Goiv Seng. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo guoqv naaic mienh zoqc haic, mbuo fingx mienh naaic zoqc haic. Naaiv cuotv naaiv dienx taaih za'gengh orn hnyouv, yaac lengc jeiv fin-saeng njaaux nyei waac gengh haiz orn hnyouv haic. Naaiv ninh mbuo gorngv orn hnyouv haic, mbuo ziouc hnamv daaih za'gengh benx ndau wuov, mv daan mbuo mienh waac jaax hnangv, ndau wuov ninh mbuo yiem nyungc dorngx naaic ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc mbuo mienh nyei waac orn hnyouv nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo nzunc baav naaic ninh mbuo muangx fin-saeng, ninh mbuo gorngv muangx fin-saeng njaaux benx ndau wuov Faac Guoqv nyei waac naaic aqc haic, muangx mv nangc bieqc taux mba'nziu, mv nangc bieqc taux hnyouv, mv baac deix hnyouv ndoqv fai hnyouv gorn wuov oc. Mbuo mienh waac za'gengh bieqc taux hnyouv gorn hnyouv ndoqv, ndo ndo nyei nor haiz za'gengh orn hnyouv. Nor maaih mv deix, maaih mv dauh dorh muangx lorqc, ninh heuc dorh muangx. Liuz naaiv caux jienv ndau wuov goiv muoc goiv nziex, duqv jiu tong deix naaiv haiz longx hnyouv haic. Nor fin-saeng aac, bun fin-saeng aengx gorngv deix waac jiu tong deix caux mienh muoz, gorngv deix waac buangh mienh muoz oc. Mv deix waac naaiv benx jaaix haic nyei ndie, dongh wuov Meiv Guoqv waac gorngv vitamin. Gorngv ndie nor mbuo nyanc camv nor ninh haih hoic mbuo. Mv baac vitamin naaic ninh tengx duqv mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc. Mienh muoz doic gorngv deix orn hnyouv nyei waac gengh tengx duqv yie camv haic nyei. Yie a'hneiv laai caux gorx-kaeqv dorh mienh nyei waac douc daaih bun. Yie haiz mv deix waac zoux bun yie gengh haiz, yie mv laaic gorngv yie njaaux nyei jauv maaih ndau wuov hmei nzauv tengx duqv mienh ndongc naaiv camv. Mv baac se gorngv mbuo njaaux nyei, mbuo juangc jienv zoux nyei gong, maaih ndau wuov hmei nzauv tengx duqv mienh nor, funx gorngv, o, Tin-Hungh longc mbuo zoux nyei gong naaic zuqc aqv, maaih lamh longc aqv. Mv zeiz, yie njaaux nyei yaac maaih mienh maiv a'hneiv zipv yaac maaih nyei, weic zuqc maaih waac hniev nyei. Mv baac dongh wuov a'hneiv oix zipv nyei yaac maaih camv nyei. Hnangv nor mbuo zengc njiec nyei maengc nor, mbuo nyei ziangh hoc mbuo haih fungx bun Tin-Hungh longc duqv mbu'ziex, mbuo gunv ei naaic longc jienv mingh. Naaiv aengx benx yietc nyungc ndau saaix yie, yie aengx fiev buonv sou. Ndau wuov, yie mbenc jienv gorngv yie njaaux dorng naaiv kang ndau wuov nduoh diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh liuz nor, yie aengx njaaux haaix nyungc borqv mingh? Yie ganh naaic jienv yie ganh nyei, aengx maaih haaix nyungc yie njaaux borqv mingh fai? Haiz duqv Tin-Hungh orn hnyouv taux yie aengx jiez gorn fiev mv buonv sou, fiev daaih duqv ndau wuov 20 norm hlaax. Mv baac gunv hnamv camv, ndau wuov gunv maaih dorngx fiev camv jienv mingh. Hnamv daaih mbuo hoqc dorng mv buonv sou nor, nziex tov Tin-Hungh tengx jienv bun yie haih fiev duqv ziangx 13 mv buonv. Naaiv gorngv benx mbuo mienh nyei sou nor benx 13 wuov buonv sou aqv. Hnamv jienv gorngv fiev ziangx mingh nor haih duqv dorh daaih taan caux mbuo, bun Tin-Hungh nyei waac dorh daaih mbenc yiem camv norm dorngx nyei ceix mbuo taan mbuo. Mv buonv sou nor dorh mbuo bieqc zaah mangc taux m'nqorngv-famv caux hnyouv nyei jauv camv nyei, tengx mbuo bieqc hnyouv yiem gu'nyuoz ndo nyei cuotv wuov nyungc. Nor a'hneiv gorx-kaeqv caux laai douc mienh muoz doic nyei waac daaih bun oc. Mienh muoz yaac laengz zingh haic meih mbuo. Meih mbuo gengh gorngv duqv kuv waac yaac orn hnyouv bun yie mbuo i buo dauh duqv cuotv daaih yiem naaiv div maaih qangx se ndau wuov benx jaa-sic bun Tin-Hungh longc, benx yietc norm zorngh bun Tin-Hungh longc gorngv waac mbui, ndau wuov yiem Tin-Hungh mbenc bun nyei qangx. Mv baac qiemx zuqc gorx-kaeqv nyei cong-mengh, qiemx zuqc laai nyei cong-mengh, yie se faam bieqc mbu'ndongx tengx deix baav hnangv. Fin-saeng, fin-saeng njaaux mv baac haih orn yie mbuo hnyouv nyei. Mienh gorngv nyei waac naaic, mv daan orn fin-saeng hnyouv, mv benx vitamin, mv zeiz gorngv hnangv vitamin bun fin-saeng nyanc, fin-saeng tengx aqv. Zungv tengx yie ganh yaac hnangv daaih tengx aav laai ganh lorqc. Aav laai naaiv tengx gauh camv gauh hlo, benx mangc gaax ninh mbuo hmien hlo gorx, ninh hmien mbuo baeqc hlo gorx, hnangv daaih tengx aav laai hmien gauh camv deix. Laai zeiz mv zeiz nor. Weic zuqc dienx taaih benx yietc nyungc dongh bun yie maaih orn-lorqc haic, weic zuqc yie oix gorngv waac camv. Hnangv nor yie duqv gorngv waac, duqv Tin-Hungh bun daaih yie, bun yie daaih gorngv waac. Yie maaih zingh nyeic gorngv waac, se gorngv yie mv gorngv waac nor yie mv maaih orn-lorqc. Nor yie duqv maaih qangx gorngv waac naaiv benx nyei orn-lorqc. Orn-lorqc laengz jeiv nyei gorngv nyei waac se mv zeiz la'guaih gorngv pa'li pa'laaix waac, mv baac benx longx nyei waac, benx orn hnyouv nyei waac, benx njaaux nyei waac, benx jiu tong nyei waac, benx Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx ziex nyungc zorpc jienv oc. Hnangv naaic nor mbuo jiu tong nyei jauv fai, buangh doic orn hnyouv nyei jauv fai, hnangv fin-saeng hoc hiuv weic ceix hmuangv doic nyei jauv fai, mv baac gauh longc jienv jiex benx mbuo nyei gorn-ndoqv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv benx gorn-ndoqv longc jienv jiex dongh mbuo duqv juangc jienv buangh doic weic laanh ceix laanh gauh kaeqv. Se gorngv maiv maaih Ging-Sou nyei waac nor mbuo mv haih ceix duqv doic oc. Mv baac mbuo maaih Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv liuz, mbuo aengx maaih ziex nyungc yiem baamh gen nyei jauv dongh cong-mengh nyei waac mbuo aengx daaih hoqc hiuv zorpc jienv weic ceix mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen gauh kaeqv. Ging-Sou waac mv zeiz gorngv benx ndau wuov norm ndie hnangv, mv baac benx mbuo nyei maengc laaix zeiz lorqc. Fin-saeng gorngv nyei waac, fin-saeng njaaux nyei waac haih longc hnyouv haic. Laanh wuov hnangv daaih bun ziangh hoc fin-saeng maah, yie hnamv daaih fin-saeng mbenc jienv nor lorqc. Gorngv camv nor, yie za'hec gorngv camv nor, dangh mingh gorngv ninh gorngv daaih nor, meih aengx gorngv taux meih hnoi mingh buonv mbopv hmei jauv nyei hnangv. Ok, naaiv nor mienh muoz hnamv jienv gorngv bieqc ih hnoi oc, ih hnoi nyei hoc dauh mbuo bieqc taux oc, biaa nyungc waac hnamv laeh, ih hnoi fin-saeng dorh daauh nyungc waac hnamv. Liuz lengc jeiv nyei gorngv taux duqv bieqc cai-doix wuic oc, yiem Taiv deic mv bung dongh mbuo bieqc cai-doix wuic wuov deix nor mbuo duqv maaih qangx duqv haih deix. Mv baac dongh mv gaengh duqv bieqc wuic, mv bieqc cai-doix wuic wuov deix nor hnamv daaih benx siang nyei jauv dongh mbuo benx longx haic nyei oc, dongh mbuo dorh daaih juangc jienv ceix mbuo nyei maengc hnangv naaiv nor mbuo jueic norm ziangh hoc oc, orn muangx haic ga'kaeqv mangc gaax biaa nyungc waac hnamv naaic maaih deix haaix nyungc nyuoqc, meih qiemx zuqc haaix nyungc nyei, yie qiemx zuqc haaix nyungc nyei. Hnangv naaiv nor jueic norm ziangh hoc bun fin-saeng dorh mbuo jiez gorn daux gaux laeh aengx borqv jienv njaaux ih hnoi nyei hoc dauh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo jangx taux yie mbuo ganh se mv maaih haaix nyungc longc jienv nyei jauv, mv maaih haaix nyungc maaih jaax-zinh gauh camv jiex dongh Ziouv Tin-Hungh haih dorh yie mbuo zoux nyei gong. Yie mbuo baamh mienh hnamv nyei benx aiv nyei, Tin-Hungh nyei cong-mengh benx hlang haic nyei. Yie mbuo baamh mienh hiuv nyei gengh zoqc haic. Dongh yie mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei, yie mbuo bieqc hnyouv deix baav. Yie mbuo cong-mengh corng duqv taux nyei, yie mbuo hiuv duqv mbuoqc wuov hnangv. Aengx gauh ndo gauh camv naaic yie mbuo mv hiuv aqv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, yie mbuo dauh juangc jienv zoux nyei gong, taan nyei, gorngv nyei, maaih yietc nyeic haih tengx duqv muangx nyei mienh. Bun Zaangc Diex Tin-Hungh longc yie mbuo nyei waac, longc yie mbuo nyei qiex, longc yie mbuo nyei hmien mueic, yie mbuo juangc jienv zoux nyei gong maaih jaax-zinh yiem Ziouv nyei nza'hmien yaac maaih jaax-zinh yiem muangx nyei mienh. Mv gunv ih zanc caux jienv muangx fai nqa'haav hingv aengx bungx muangx nyei mienh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex yaac ceix fuqv njiec bun dauh dauh mienh muoz-doic. Ninh mbuo yaac jangx taux yie mbuo maaih buonc daux gaux weic Ziouv nyei gong, yaac duqv gorngv orn hnyouv nyei waac, benx hnyouv qaqv tengx duqv yie mbuo longx haic. Tov Ziouv yaac fih hnangv nyei ceix en ceix fuqv njiec Ziouv nyei naamh nyouz, dongh ngorc oix hiuv, ngorc oix haiz wuov deix mienh oc, bun ninh mbuo nyei cong-mengh butv camv faaux. Dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv ganh hiuv, Ziouv ganh buatc. Tov Tin-Hungh ceix njiec, tov Tin-Hungh beu njiec, tov Tin-Hungh zorng-mbenc bun nzoih dauh dauh oc, ei ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, ih ndorm benx Taiv deic yiem ganh norm guoqv nyei ziangh hoc, tov juix bun Ziouv tengx jienv yie mbuo dauh dauh yiem horpc yiem puix Ziouv nyei baeqc fingx. Juix yietc zungv yie mbuo juangc jienv taanx nyei bun Ziouv dorh yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, hnangv naaic nor yie tov taan deix yie mbenc daaih nyei fangx caux waac caux jienv nzaangc bun mbuo juangc jienv mangc. Naaiv se yiem wuov da'faam diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Da'faam diuh se mbuo bieqc taux jiu tong, mbuo duqv hoqc taux jiu tong nyei, yietc nyeic jiu tong nyei jauv-louc daaih camv hlaax, mbuo yaac duqv gorngv taux camv nyungc nyei. Liuz nor, ih ndorm mbuo oix juangc jienv mangc, naaiv se benx da'hmz nzunc, mbuo oix juangc jienv mangc taux waac-hnamv. Jiex daaih nor leiz-baaix yie dorh mbuo mangc taux waac-hnamv. Haaix dauh tengx mbuo ndau wuov zaah cuotv mv deix waac-hnamv, se benx yietc dauh mbuo Giduc mienh nyei fin-saeng, benx mbuo nyei yietc dauh lingh wuonh nyei domh fin-saeng. Ninh nyei mbuox heuc Doctor Gary Chapman. Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh mingh zaah lorz naaic taux ziex fingx nyei mienh, taux ninh mbuo jiu tong lengc jeiv nyei yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Hnangv naaic ninh zaah cuotv taux nyei se maaih biaa nyungc, mv baac mbuo mv haih juangc jienv zoux yietc nzunc gorngv. Nor mbuo ndau wuov daaih mangc, hnamv daaih ziangh hoc gaux duqv mbuo gorngv ndau wuov daauh kang fai daauh nyungc. Yiem naaiv biaa nyungc ndau wuov waac-hnamv tengx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih mbuo ganh hnamv nyei waac. Mbuo mouz laanh mienh maaih mbuo ganh nyei waac-hnamv fai mbuo hnamv nyei waac, se dongh wuov mbuo ei duqv zuqc haiz, mbuo qiemx zuqc haiz, mbuo yaac oix haiz, oix buatc cuotv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se haih benx gorngv nyei waac caux zoux cuotv daaih nyei eix leiz, caux hinc daaih nyei hmien mueic. Hnangv naaic ndau wuov waac-hnamv gorngv cuotv maaih jaax-zinh fai mv maaih jaax-zinh, maaih eix leiz fai mv maaih eix leiz, se mv daan kungx waac hnangv, aengx liemh jienv qiex caux hmien mueic. Waac ndongc haaix longx, qiex caux hmien mueic maiv dengv, maiv fih hnangv nor, waac nyei eix leiz naaic mv nzoih mi'aqv, mv maaih qaqv mi'aqv. Liuz aeqv, mienh yaac mv funx maaih jaax-zinh aqv. Hnangv naaic mbuo gorngv nyei waac, longx nyei waac, mv daan kungx waac-norm, mv baac oix zuqc zorpc jienv qiex, qiex seix, qiex sienc, aengx caux jienv hmien mueic, hmien maiv mengh maiv hmuangx nyei gorngv fai njiec jienv gorngv, daaih dongh wuov deix waac, mv baac yiem hmien mueic caux qiex zungv maaih eix leiz camv haic nyei. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv doic caux gorngv duqv zuqc mbuo cai-doix fai hmuangv doic nyei waac-hnamv, mbuo ziouc zoux duqv horpc doic aqv. Maaih ziex nzunc mbuo hnamv doic nyei, hnamv jaax nyei, mv baac mbuo gorngv maiv zuqc doic nyei waac-hnamv, dongh wuov gorngv daaih haih tengx duqv ninh mbuo, gorngv daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv, gorngv daaih maaih lamh longc bun ninh mbuo nor, naaiv yaac ndau wuov mv gunv mbuo gorngv ndongc haaix camv ndongc haaix maac, yaac mv tengx ninh mbuo. Dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc haiz nyei, mbuo qiemx zuqc haiz nyei wuov, dongh naaic deix hinc cuotv daaih, maaih deix ndau wuov zoux cuotv daaih. Jangx jienv oc, waac-hnamv se mv zeiz nyungc-nyungc benx waac, mv zeiz nyungc-nyungc benx qiex hnangv. Aa deix mbuo aengx mangc muonc jienv mingh, benx zoux nyei sic yaac haih hinc cuotv benx waac-hnamv. Maaih deix mv zuqc gorngv waac, mv baac mbuo zoux nyei sic ninh hinc cuotv maaih hnamv nyei eix leiz, maaih deix zungv gauh longx jiex, gauh longx jiex waac, dongh wuov haih gorngv duqv. Mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc, m'daaih maiv maaih sou-guv njaaux mbuo taux dorng jaa nyei jauv. mbuo lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh dorng jaa nyei ziangh hoc mbuo loz-hnoi nor daaih bangc muiz-mienh njaaux mbuo, bangc muiz-mienh, bangc cing-suiv, bangc dongh wuov ninh mbuo douh sai mienh fai sipv mienv mienh gorngv longx nyei waac bun mbuo, buang waac bun mbuo. Gauh camv daaih mbuo naaic hnangv. Mbuo gengh maiv maaih sou-guv njaaux mbuo taux hnangv haaix nor dorng jaa. Ging-Sou maaih camv nyungc camv norm dorngx gorngv benx ndau wuov nyei hlang nyei waac. Ging-Sou njaaux mbuo taux dorng jaa nyei jauv gorngv benx hlang nyei waac. Mv duqv gorngv muonc ndau wuov nyei zueih yietv zueih nyeic nyei porv mengh gorngv muonc nyei, ndau wuov Ging-Sou mv duqv hnangv nor mbuox mbuo. Baulo yaac gorngv nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei jauv fai ndau wuov njaaux mienh nyei jauv-louc naaic camv gau. Se gorngv nyungc-nyungc oix fiev njiec gorngv duqv nzoih nor, mbuo liemh lorqc mv duqv zeiv daaih gaux fiev, liemh lorqc mv duqv sou ndau wuov camv gaux fiev aqv. Gengh maaih camv haic. Hnangv nor ndau wuov nyei, mv gunv mbuo dorng jaa lengc jeiv nyei mbuo domh mienh diex maac ong-gux yiem zong-zei daaih ndongc haaix lauh, mbuo dorng jaa nyei jauv mv maaih sou-guv njaaux mbuo. Liuz aeqv, mbuo hoqc jienv mingh, zuotc jienv mingh. Loz-hnoi yiem mbuo deic-bung, ndau wuov waac-hnamv yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz gengh zoqc nyei, yaac maaih deix aqc duqv zieqv gau. Maaih deix zungv ndau wuov nyei mv bieqc hnyouv yietc deix. Hnangv nor yiem naaiv maaih camv nyungc nyei waac-hnamv yie dorh mbuo daaih mangc daauh nyungc, jiez gorn daauh nyungc. Se mbuo faan Meiv Guoqv nyei waac daaih nor, ninh maiv nangc nzoih ninh eix leiz lorqc. Meiv Guoqv nyei waac heuc word of affirmation. Word of affirmation, aeqv, faan benx mienh nyei waac daaih gorngv orn hnyouv waac. Mv baac zien-zien nor ninh gauh camv naaic. Mbuo nyei waac zoqc daaih ndau wuov maiv haih gorngv Janx nyei waac maiv nzoih. Faan Janx nyei waac gorngv ninh nyei eix leiz mv nangc nzoih. Mv baac mbuo duqv deix ndau wuov ninh nyei hniev-soux yiem naaiv nyei. Mv duqv nzengc mv baac duqv deix yiem naaiv. Janx nyei waac nor gauh maaih eix leiz ndo, gauh maaih eix leiz jangv mbuo mienh waac. Orn hnyouv fai wuonv hnyouv waac. Janx waac gorngv ndau wuov nyei affirmation naaiv gauh camv jiex orn hnyouv, haih benx wuonv hnyouv nyei waac, tengx mbuo orn hnyouv liuz aeqv, mbuo cingx daaih maaih wuonv hnyouv. Se gorngv maiv maaih orn hnyouv nor, mbuo ziouc maiv maaih orn hnyouv. Se orn hnyouv fai wuonv hnyouv nyei waac maaih eix leiz longx haic bun taux mbuo. Orn hnyouv fai orn hnyouv nyei waac haih benx laengz zingh nyei waac, haih benx ceix mienh nyei waac. Maaih yietc dauh fiev sou nyei mienh, yietc dauh fiev sou nyei Janx, mv zeiz mienh, benx Janx. Ninh benx ndau wuov maaih cong-mengh haic, maaih mengh hoc haic, Meiv Guoqv nyei yietc dauh fiev sou nyei fin-saeng, fiev sou nyei Janx fin-saeng. Ninh hnangv nor gorngv, yietc joux orn hnyouv waac tengx duqv i hlaax nyieqc nyei hnyouv qaqv. O, yietc joux orn hnyouv waac bun ninh hnangv, tengx duqv ninh maaih i hlaax nyieqc nyei hnyouv qaqv. Hnangv naaic se gorngv mbuo gorngv duqv i joux waac nor, tengx duqv biei hlaax nyieqc nyei hnyouv qaqv. Gorngv buo hlaax nyieqc nor, gorngv buo joux waac, orn hnyouv nyei waac doix duqv zuqc wuov dauh mienh haiz nyei, doix duqv zuqc wuov dauh qiemx zuqc nyei nor, tengx buo joux waac tengx duqv juqv hlaax nyieqc ndaamv-hnyangx. Hnangv nor, orn hnyouv nyei waac, ceix mienh nyei waac, wuonv hnyouv nyei waac, mbuo qiemx zuqc hoqc gorngv. Mbuo Iu-Mienh pou-tong, mbuo mv duqv hoqc guenx, mbuo mv duqv gorngv guenx deix. Weic zuqc mbuo mienh nyei waac naaiv gauh camv siou liouh yiem gorngv jienv mingh douc jienv mingh hnangv. Mbuo mv maaih ndau wuov sou-guv, mbuo mv duqv fiev njiec sou, fiev njiec ndau wuov benx sou daaih siou benx bun mienh doqc nyei se benx ganh fingx nyei, ganh fingx Janx maaih. Mbuo mienh ih zanc gorngv mbuo mingh lorz sou doqc, gengh aqc duqv lorz gau, weic zuqc mbuo mv liouc yiem nzaangc mv baac mbuo liouc yiem gorngv waac hnangv. Mbuo ih zanc cingx daaih ndau wuov jiez gorn hoqc hiuv liuz mbuo zuqc bangc Janx. Jiez gorn wuov yie fiev nyei sou naaic benx Janx waac. Fiev daaih nor kaux zamv se Janx doqc hnangv. Mbuo mienh daaih nzengc mv doqc, yaac oix doqc nyei yaac aqc duqv bieqc hnyouv. Hnangv nor yie daaih jiez gorn ndau wuov dingh njiec mv fiev benx Janx nyei, fiev sou benx mbuo mienh. Hnangv yie gorngv nor, ih zanc mv buonv sou se benx 13 wuov buonv sou, mv baac mv hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv hnangv haaix nor haih yienx cuotv daaih fai zoux cuotv daaih bun dongh wuov eix duqv doqc wuov deix haih duqv dorh mingh doqc. Ih zanc se maaih deix duqv dorh mingh doqc, mv baac duqv doqc nyei mienh zoqc nyei, duqv haiz nyei mienh gauh camv. Mbuo gorngv taux ndau wuov nyei orn hnyouv waac, Yaagorpc Ging-Sou se gorngv mbuo doqc da'faam zaang da'yietv mingh taux 12 yiemc, mbuo doqc dorng naaiv Yaagorpc da'faam zaang nor, mbuo buatc taux gorngv Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo nyei mbietc se maaih ceix mienh caux laengc mienh nyei ndie buangv nzengc. Mbuo nyei mbietc naaiv, mbuo nyei mv sung mbietc, mbuo nyei mv diuh mbietc, maiv maaih mbungv. Mbietc maiv maaih mbungv daaih, mv maaih mbungv gunv ninh. Liuz aeqv, mbietc oix louc mingh, oix qiu mingh, oix gorngv longx, gorngv ciouv, gorngv waaic, gorngv zien, gorngv jaav, gorngv kuh jatv nyei waac, gorngv pa'li pa'laaix nyei waac, yaac bangc mbietc zoux gong. Hnangv nor Yaagorpc Ging-Sou da'faam zaang daaih tengx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo nyei mbietc naaic maaih laengc mienh caux ceix mienh nyei ndie buangv nzengc. Maaih laengc nyei ndie caux maaih ceix mienh nyei ndie yiem mbuo nyei mbietc buangv nzengc. Hnangv nor mbuo hoqc longc mbuo nyei mbietc, hoqc longc mbuo nyei waac, gorngv daaih dongh mbuo nyei hmuangv doic, cai-doix haiz liuz tengx duqv ninh mbuo orn hnyouv. Naaiv benx yietc norm dorngx longc jienv haic bun taux dorng jaa nyei mienh. Dorng jaa nyei mienh, maaih mienh dongh guenx oix haiz orn hnyouv nyei, oix haiz hnyouv qaqv benx waac wuov deix, ninh mbuo gengh qiemx zuqc zipv. Dongh wuov ngorc oix hiuv oix haiz orn hnyouv nyei waac benx gorngv cuotv daaih nyei waac wuov deix, ninh mbuo gengh qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc haiz. Maaih deix mbuo mv mbienc gorngv cuotv benx waac, mv baac ih jaax hnoi mbuo mbienc jiu tong yiem phone, haih benx ndau wuov mbuo fiev nzaangc daaih juix mingh. Gauh camv mbienc jiex se benx text. Maaih deix ndau wuov nyei benx ndau wuov waac mbuo haih juix mingh. Zien hnamv se maiv zeiz douh, ei Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, se zien hnamv se maiv zeiz douh ganh duqv longx. Mv baac bun dongh mbuo hnamv wuov dauh duqv gauh longx mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic yaac haiz yie gorngv jiex daaih nyei mv deix jauv se benx nzamc zuotc hnangv. Mbuo zien hnamv nyei qaqv, zien hnamv nyei eix se mv zeiz weic bun mbuo benx douh ganh duqv longx nyei jauv. Mv zeiz aqv. Mbuo yaac buatc Tin-Hungh hinc naaiv nyungc hnamv bun mbuo baamh mienh. Weic ninh hnamv mbuo baamh mienh, ninh maiv douh ninh ganh duqv longx. Ninh laengz zorqv ninh ganh nyei yietc buonc ninh nyei maengc benx Ziouv Yesu njiec baamh gen, benx baamh mienh siouc kouv yiem jiez gorn taux setv mueiz. Maiv yietc nyungc douh ninh ganh duqv longx. Nyungc-nyungc bun ganh dauh duqv longx. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux bun mbuo lungh ndiev mienh, za'gengh maiv maaih yietc nyungc bun Tin-Hungh duqv longx, weic zuqc Tin-Hungh m'daaih duqv longx ziangx mi'aqv. Tin-Hungh mv qiemx zuqc aengx gauh duqv longx dongh ninh mbenc jienv aqv. Aeqv, mbuo zipv mv zipv yaac mv zoux bun Tin-Hungh gauh maiv longx. Tin-Hungh zoux nyei nyungc-nyungc bun mbuo lungh ndiev mienh daaih weic mbuo duqv longx hnangv. Hnangv nor mbuo cingx daaih zieqv duqv gorngv, o, zien hnamv se maiv zeiz douh ganh aqv. Yie benx dorng jaa nyei mienh, yie benx hmuangv doic nyei mienh, yie benx Tin-Hungh nyei mienh, fai mv gunv mbuo benx haaix nyungc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, o, yie zoux nyei se mv zeiz douh yie ganh duqv longx aqv. Yie zoux daaih oix bun dongh yie hnamv wuov dauh duqv gauh longx yie, fai bun ninh duqv longx. Se gorngv mbuo oix bun ninh duqv gauh longx mbuo nor, maaih deix nziex zoux mv taux naaic. Maaih deix haih zoux duqv taux bun ninh duqv longx hnangv. Ndau wuov nyei, oix zoux bun ninh duqv gauh longx mbuo nor, za'gengh aqc haic. Hnamv zoux bun mienh maaih hnyouv qaqv. Hnamv gengh ceix bun mienh maaih hnyouv qaqv zoux longx bun doic, caux zoux longx bun mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo hnamv mbuo nyei cai-doic, mbuo cingx daaih siev, cingx daaih siev. O, gengh oix zuqc siev camv haic. Mbuo hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox, mbuo gengh siev camv haic. Maaih mienh mv laengz siev lorqc. O, maaih mienh siev camv gau. Maaih mienh gengh oix zuqc siev ziangh seix nyei ndau wuov qaqv, ziangh seix nyei zinh zoih zornc daaih mbu'ziex maaih camv maaih zoqc yungz maengc nyei nyaanh, dongh mbuo hnamv wuov dauh, mbuo laengz bun ninh nzengc. Ni, siev ndongc haaix camv, mbuo mv baac maaih siev camv haic nyei. Ninh nyei jauv-louc fai ninh nyei ปัญหา fai ninh nyei jauv-louc se mv zeiz dauh dauh haih bieqc hnyouv naaic. Mv zeiz mbuo nyei hmuangv doic dauh dauh caux mbuo bieqc hnyouv fih hnangv. Mv zeiz mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo bieqc hnyouv hnangv nor fih hnangv. Se gorngv mbuo nyei cai-doic caux mbuo bieqc hnyouv fih hnangv, mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo bieqc hnyouv fih hnangv, mbuo nyei domh mienh diex maac muoz-doic cien-ceqv caux mbuo bieqc hnyouv fih hnangv nor, longx haic aqv. Longx camv gau. Mv baac mv zeiz dauh dauh hnangv naaic. Juangc jienv mangc taux ndau wuov nyei hnyouv qaqv fai ndau wuov orn hnyouv nyei waac. Gorngv taux ndau wuov nyei waac-hnamv da'yietv nyungc, se mbuo mangc ninh benx orn hnyouv waac. Yietc nyungc mbuo hoqc zuotc yiem ndau wuov nyei waac-hnamv daauh nyungc se benx orn hnyouv nyei waac. Orn hnyouv waac, mienh haiz liuz tengx mienh duqv zipv hnyouv qaqv camv gau. Orn hnyouv waac tengx mbuo kuinx mienh, buatc mienh mau njiec, buatc mienh suei njiec, buatc mienh maaih ndau wuov buangh zuqc sic hniev, buangh zuqc sic kouv, maaih baengc kuonx hoic ninh mbuo, mbuo mingh orn hnyouv ninh mbuo, mbuo mingh kuinx ninh mbuo, meih zoux nyei jauv naaiv maiv zuqc, meih hnamv nyei jauv mv zuqc, dorngc mi'aqv. Yie hnamv gau meih, siangx siev jienv yie nyei ziangh hoc, dorngx dauh ndongc haaix go, cie zinh cie youh ndongc haaix go, daaih buangh meih, daaih kuinx meih. Orn hnyouv nyei waac haih benx kuinx mienh nyei waac. Orn hnyouv nyei waac haih benx dengv mienh caux ndau wuov ceix mienh, bun ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc wuov, haih duqv mv deix waac daaih benx hnyouv qaqv caengx ninh mbuo. Dongh mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc aqc, buangh zuqc ndau wuov baengc hoic nyei ziangh hoc naaic, mienh mv haih dorh zinh nyaanh daaih bun mbuo. Mienh mv maaih zinh maaih nyaanh. Mv baac mienh jangx taux mbuo, heuc daaih caux mbuo gorngv waac. Mbuo bueix jienv yiem ndie-sai biauv, mienh mingh taux dangh wuov, mingh mangc dangh mbuo, o, duqv zipv hnyouv qaqv camv gau. Hnangv nor, Janx ninh mbuo cingx daaih zaah ndie-sai, cingx daaih zaah daaih mangc, ndie-sai zaah daaih mangc gorngv, baengc mienh bueix jienv yiem ndie-sai biauv nyei ziangh hoc, dongh maaih hmuangv doic mingh mangc ninh mbuo maac, maaih hmuangv doic mingh mangc ninh mbuo camv, maaih mienh daux gaux weic ninh mbuo camv, naaiv deix baengc mienh duqv longx gauh siepv, duqv cuotv ndie-sai biauv gauh siepv. Aengx daaih dongh wuov nyungc baengc, dongh wuov norm hnyangx-jeiv nyei mienh, dongh wuov nyungc baengc butv, daaih dongh wuov nyungc ndau wuov, oix zuqc paaix oc, benx hnangv mbuo paaix zorc mba'nziu zorc ndau wuov haaix nyungc yaac benx, zorc mba'nziu zorc hlan zorc piom zorc haaix nyungc yaac baac, daaih dongh wuov nyungc baengc zuqc paaix longc ziangh hoc ndaauv fih hnangv nyei paaix, paaix daaih dongh duqv zipv hnyouv qaqv da'yietv jiex yiem hmuangv doic. Baamh mienh qiemx zuqc yiem hmuangv doic, yiem a'nziaauc doic, yiem jiu-baang doic gorngv orn hnyouv waac gauh camv jiex tengx jienv ninh mbuo daux gaux. Zorqv buoz, mbuo souv jienv yiem wuov baengc mienh nyei coux-hlen daux gaux ganh nyungc. Mbuo zorqv buoz mingh maan jienv baengc mienh, haih maan jienv ninh mbuo nyei zaux fai, maan jienv ninh mbuo nyei buoz fai, maan jienv ninh mbuo mba'dauh fai, haaix norm dorh maan, maan jienv ninh mbuo nyei m'nqorngv fai, daux gaux ganh nyungc. Hnangv naaic ninh mbuo duqv zaah daaih mangc baengc mienh bueix jienv yiem ndie-sai biauv, duqv hmuangv doic, duqv jiu-baang mienh mingh mangc, mingh orn hnyouv, mingh daux gaux bun, dongh wuov nyungc baengc, dongh naaic deix baengc mienh longx gauh siepv, duqv cuotv ndie-sai biauv gauh siepv, mv zuqc bueix lauh. Nzuonx biauv mingh, ninh mbuo nyei paaix nyei dorngx nzuqc nzuih yaac ziangh gauh siepv, longx gauh siepv. Dongh mbuo duqv longx nyei jauv naaic, zoux bun mbuo nyei hnyouv kuh yiem, zoux bun mbuo nyei hnyouv orn-lorqc, aeqv, mbuo nyei nqorngv-famv bungx m'deix ndie cuotv. Duqv zipv hnyouv qaqv nyei ziangh hoc nqorngv-famv bungx m'deix kuh yiem nyei ndie, zorc mienh nyei ndie, dongh wuov mbuo nyei sin zaangc maaih dorngx mun, m'deix ndie njiec daaih zoux bun mbuo haih diev duqv wuov. Nqorngv-famv bungx naaiv nyungc ndie njiec tengx mbuo. Hnangv naaic orn hnyouv nyei waac gengh longx haic. Jiex mingh yietc nyungc benx kuv waac. Mbuo gorngv taux ndau wuov nyei hnyouv qaqv. Da'yietv nyungc orn hnyouv waac. Orn hnyouv doic, mbuo maaih kouv nyei ziangh hoc laanh orn hnyouv laanh. Ih zanc gengh laengz zingh Tin-Hungh bun Kaaix Fuqv Fin-Saeng duqv mbenc cuotv norm za'eix, dongh ninh zoux nyei gong, ziex hnyangx nyei gong yiem dienx taaih. Ih zanc Tin-Hungh zorqv mbuo Iu-Mienh hietv hnyouv Kaaix Fuqv Fin-Saeng gauh camv. Yie buatc ninh njiec buonv, yie buatc ninh njiec qaqv, yie buatc ninh siev ziangh hoc bun dienx taaih nyei gong cuotv daaih tengx mbuo Iu-Mienh za'gengh camv haic, za'gengh camv haic. Ndau wuov nyei ganh fingx zungv maiv haih duqv zipv mbuo yiem dienx taaih zoux nyei gong ndongc mbuo Iu-Mienh duqv zipv nyei. Ih zanc mbuo maaih ziex norm gorn, mbuo maaih ziex guanh mienh cuotv daaih longc norm qangx, longc naaiv nyungc za'eix orn hnyouv doic. Mbuo maaih ziex, maaih hoqc Ging-Sou, maaih porv Ging-Sou, maaih ndau wuov fin-saeng camv dauh nyei juangc jienv ndau wuov nyei dorh Ging-Sou nyei gouv, dorh Ging-Sou nyei waac daaih taan mbuox mbuo. Mbuo maaih ndau wuov m'sieqv dorn guanh, mbuo maaih ndau wuov nyei mienh lunx guanh, mbuo maaih, ih zanc mbuo maaih hoqc taux hmuangv doic ceix hmuangv doic nyei jauv. Yie sienx gorngv ganh norm, ganh fingx Janx, nziex ninh mbuo mv maaih mv deix ndau wuov ceix doic nyei jauv ndongc naaiv camv fai ndongc naaiv jangv ndongc mbuo mienh. Yie hnamv daaih haih benx duqv hnangv nor nyei. Liuz nor mbuo yiem naaic jiez gorn daaih taux ih zanc naaiv mbuo longc jienv mv deix za'eix gengh ceix doic camv haic. Dongh ih zanc mbuo kauv hoqc nyei jauv naaiv maaih camv nyungc nyei mbuo oix zuqc bieqc domh horqc, oix zuqc bieqc domh horqc mingh cuotv ndau wuov horqc dorngh ging jaaix-jaaix nyei, cingx daaih duqv dauh baav fin-saeng daaih hnangv nor njaaux mbuo. Maaih deix mv duqv kauv hoqc nor mbuo zuqc aengx lengc jeiv nyei cuotv mingh cingv hoqc yiem ga'nyiec. Mbuo cingv hoqc yaac za'gengh benx ndau wuov jaaix haic nyei, jaaix haic nyei cingv hoqc. Mv baac Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo duqv juangc jienv baeqc baeqc nyei duqv zipv, baeqc baeqc nyei duqv zipv yiem naaiv za'gengh longx haic. Weic zuqc yie buatc Tin-Hungh gengh korv-lienh haic mbuo Iu-Mienh. Mbuo dingx laaih mbuo lorngh dorngc, dingx laaih yiem lingh wuonh, dingx laaih yiem hoqc hiuv nyei jauv camv haic lauh haic aqv. Yiem jiez gorn daaih taux ih zanc, mbuo cingx daaih duqv juangc jienv hoqc hiuv nyei jauv camv jienv camv jienv faaux, cingx daaih butv mbuo Iu-Mienh camv jienv faaux. Naaiv benx yietc nyungc Tin-Hungh nyei domh en bun mbuo Iu-Mienh, mv zeiz benx lorqc nqaang nyei mienh, mv zeiz benx maiv maaih cong-mengh nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh yaac oix bun mbuo duqv longx. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo daux gaux waac mbuo tov Tin-Hungh yaac manc-manc manc-manc nyei zorng-mbenc bun mbuo. Ndau wuov nyei orn hnyouv waac se benx yietc yiemc yietc nyungc jiex mingh aeqv, kuv waac. Kuv waac. Kuv waac se hnamv se benx ndau wuov nyei ndaauv nyei oc. Benx ndau wuov nyei kuv waac naaic mbuo gorngv daaih zoux bun mbuo ganh maaih hnyouv ndaauv daaix mienh, zoux bun mienh hnyouv ndaauv nyei weic mbuo maaih noic bun ganh dauh. Kuv waac naaiv mbuo mv gorngv guenx nor, mbuo zungv ndau wuov maaih deix mienh zungv mv haih gorngv. Oix zuqc hoqc gorngv nyei, oix zuqc hoqc gorngv nyei, mbuo cingx daaih haih ndau wuov jangx duqv gorngv kuv waac bun mienh. Maaih deix mbuo huaang zaang daaih mbuo gorngv nyei waac domh juotc nqanx domh juotc nqanx wuov, gorngv daaih eix leiz maiv nzoih, bun mienh zipv deix mv zipv deix nyei, mbuo nyei kuv waac nyei eix leiz ninh maiv nzoih mi'aqv. Mbuo gorngv kuv waac se benx ndau wuov nyei gorngv cuotv daaih nyei waac bieqc m'normh haiz liuz zoux bun hnyouv kuh yiem nyei, zoux bun maaih deix mienh gorngv kuv waac bun mbuo naaic, mbuo haiz liuz hnangv haaix nor, maaih deix sin-biei siangx jiex nyei, maaih deix zoux bun mbuo liemh zeih, Uv, hnangv nor, yie zungv hnamv taux naaic niaa. O, meih gengh hnamv duqv ndo haic niaa. O, meih gengh gorngv duqv longx haic niaa. Kuv waac naaic oix zuqc hoqc gorngv guenx yaac oix zuqc hoqc nzamc guenx. Mv zeiz nor mbuo liemh mv haih lorqc mv duqv gorngv. Dongh gorngv duqv liouc wuov deix, mbuo mv zanc-zanc haiz yietv haiz joux baav nor, zoux bun mbuo siangx oix zuqc dingh dangh. Siangx oix zuqc dingh dangh hnamv joux waac gaax, hnangv haaix nor longc mingh haaix bung. Maaih deix mbuo mienh nyei waac mv baac ndo nyei hniev nyei, mbuo zipv daaih liuz aqv, mbuo corc zuqc hnamv mangc gaax, yie dorh mingh longc haaix bung. Maaih ndau wuov nyei loz-hnoi mbuo mienh nyei waac mv baac maaih ndo haic nyei waac. Mbuo zuqc faix fim taux maiv daan gorngv nyei waac hnangv. Mbuo yaac zuqc faix fim taux ndau wuov nyei mbuo gorngv longx nyei waac, kuv nyei waac, oix zuqc faix fim taux mbuo nyei qiex, mbuo nyei hmien mueic, caux maaih deix mienh gorngv waac-huaangv. Se gorngv mbuo gorngv benx waac-huaangv fai huaangv nyei waac nor, ninh ndau wuov mv zeiz kuv waac mi'aqv, benx haeqv mienh nyei waac mi'aqv. Hnangv ndau wuov nyungc baav mbuo zuqc hoqc gorngv guenx fai oix zuqc hoqc guangc se yietc liuz, nduoh doic, zanc-zanc. Naaiv benx waac-huaangv. Mbuo haaix zanc mbuo hemx mienh, mbuo gorngv mienh, mbuo guaix mienh, mbuo gorngv meih naaic daaih yietc liuz hnangv nor, maiv zeiz yietc liuz. Meih naaic daaih nduoh doic hnangv nor, maiv zeiz nduoh doic. Meih naaic daaih zanc-zanc hnangv nor, mv zeiz zanc-zanc lorqc. Nziex zoux gauh maac deix, gorngv gauh maac deix hnangv, mv zeiz zanc-zanc. Maaih ziex nzunc zoux longx gau, maaih ziex nzunc gorngv duqv longx gau, maaih ziex nzunc zoux duqv zuqc gorngv duqv zuqc nyei. Nziex dorngc camv nzunc deix, fai dorngc gauh maac deix. Liuz aeqv, mbuo ziouc mborqv jaax-zinh gorngv, meih naaic yietc liuz hnangv naaic, meih naaic nduoh doic hnangv naaic, meih naaic zanc-zanc hnangv naaic. Mv deix buo joux waac naaiv benx waac-huaangv. Benx waac-huaangv weic zuqc wuov dauh mienh mv gunv ninh baamz zuiz ndongc haaix nyei liouc, ninh maiv zeiz ndau wuov nyei yietc liuz hnangv nor. Weic zuqc maaih ziangh hoc ninh longx nyei, maaih ziangh hoc ninh mv baamz zuiz. Mv gunv ninh benx gorngv-baeqc mienh, mv baac maaih ziangh hoc ninh gorngv nyei waac naaic mv gorngv-baeqc lorqc. Maaih deix naaic zien nyei. Hnangv naaic mbuo yietc nyungc bun mbuo hoqc jangx jienv longc benx waac-huaangv se mv deix buo joux waac: yietc liuz, nduoh doic, zanc-zanc. Se gorngv mbuo haih simv duqv mv deix buo joux waac, yietc liuz, nduoh doic, zanc-zanc nor, mbuo gorngv nyei waac mv nangc zoux bun mienh qiex jiez. Liuz aeqv, mienh gorngv deix waac bun mbuo nor, mbuo yaac haiz zipv mv duqv, weic zuqc maaih nziex mbuo zoux gauh maac deix, zoux gauh camv deix, mv baac mv zeiz yietc liuz zoux, mv zeiz nduoh doic zoux, mv zeiz zanc-zanc zoux. Mv deix buo joux waac bun mbuo jangx jienv naaiv benx waac-huaangv oc. Nziex mbuo maiv haiz mbuo mienh gorngv jiex waac-huaangv. Mbuo kungx gorngv, gorngv huaangv haic. Meih naaic gorngv duqv huaangv, ninh naaic gorngv duqv huaangv haic. Mv baac maaih yietc joux siang-waac bun mbuo se waac-huaangv, se gorngv duqv ba'laqc jiex jaax haic nor maah. Ninh mv hnangv wuov, mv baac mbuo gorngv duqv ba'laqc jiex jaax haic. Gorngv duqv huaangv deix mingh, mbuo ziouc daaih heuc waac-huaangv. Da'faam orn hnyouv waac, mbuo gorngv taux buo nyungc orn hnyouv waac se, ndau wuov nyei yietc yiemc orn hnyouv waac jiex mingh se gorngv kuv waac. Da'faam taaih ginx waac. Taaih ginx waac naaiv se benx orn hnyouv nyei waac. Taaih ginx nyei waac se haih benx waac-tov, fai benx ndau wuov nyei kuv zingh kuv eix nyei waac. Hnangv wuov mbuo taaih ginx nyei waac, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nor, mbuo mingh taux naaic mbuo maaih yietc nyeic nyei, mbuo longc waac sienc nyei tov mienh, fai mbuo ndau wuov nyei oix longc haaix nyungc naaic mbuo mv zeiz mingh taux ziouc qiex seix-seix nyei gorngv, mbuo longc ndau wuov suonc zingh nyei hnyouv, mbuo longc suonc eix nyei hnyouv, haih benx waac-tov fai kuv zingh kuv eix nyei waac. Taaih ginx nyei waac se haih maaih eix leiz taux hngongx nimc doic. Taaih ginx nyei waac naaiv mbuo gorngv daaih mv gunv domh mienh fu'jueiv, m'jangc m'sieqv, gox lunx, ndongc haaix guai, ndongc haaix maaih cong-mengh camv, ndongc haaix maaih cong-mengh zoqc. Mv baac mienh haiz liuz naaic, haiz mbuo nyei waac naaic mv daanh ninh mbuo, haiz mbuo nyei waac naaic maiv zatv ninh mbuo. Ih jaax hnoi mbuo gengh maaih mienh ninh mbuo mv maaih taaih ginx nyei waac. Mbuo haiz ninh mbuo gorngv waac naaic gorngv cuotv daaih, gorngv duqv hniev gau, gorngv daaih ndau wuov nyei bouc ganh ceng ganh camv gau, liuz aeqv, zatv mienh, mangc piex mienh camv, fai dorh ndau wuov beiv nyei waac daaih mingh waac-beiv waac-ormv gorngv daaih beiv duqv mun gau, ormv duqv ndo gau. Mv deix naaiv mv zeiz benx taaih ginx nyei waac. Taaih ginx nyei waac se benx gorngv zaqc nyei, ndau wuov nyei za'gengh zingx nyei gorngv, gorngv daaih yaac maaih eix leiz nyei, tongx nimc mienh nyei, mv zatv mienh, mv mangc piex mienh. Taaih ginx nyei waac yaac haih benx waac-tov, ndau wuov nyei waac-tov. Maiv guoqv nyei waac nor, tov, waac-tov naaic, jiez gorn fai setv mueiz ninh mbuo longc mv joux waac, please, please. Aeqv, mbuo mienh nor, corc zei ndau wuov nyei, yie haiz mbuo mienh nyei waac corc gauh longx. Tov meih tengx oc. Ndau wuov nyei, mbuo mienh nyei mv joux waac gorngv tov naaiv gengh maaih eix leiz ndau wuov gauh ndo janx nyei please wuov joux waac. Ndau wuov, fai ndau wuov nyei mbuo haih hinc qiemx tengx nyei jauv, taaih ginx nyei ziangh hoc mbuo longc waac-tov fai mbuo haih hinc ndau wuov taaih ginx. Maaih deix taaih ginx nyei jauv se mv zeiz zuqc benx waac. Yie oix haic Taiv deic ninh mbuo maaih ndau wuov zorqv buoz daaih ndau wuov nyei i jieqv buoz leih go nyei, mv baac haaix zanc zorqv i jieqv buoz, Janx-Taiv nyei eix leiz oc, zorqv i jieqv buoz daaih gapv jienv nitv jienv doic. Naaiv qiemx zuqc qaqv nyei, qiemx zuqc buonv-sin nyei qaqv, qiemx zuqc jaan, qiemx zuqc mbungv, qiemx zuqc camv nyungc nyei zorqv i jieqv buoz daaih gapv jienv benx yietc jieqv liuz aqv, ninh mbuo ndoqv nqorngv ndau wuov bun mienh. Yie corc zuotc mv duqv, baac gorqv-kaeqv caux laai nor, ninh mbuo i dauh hiuv nyei, ndau wuov nyei, dongh haaix yiemc mienh, mbuo nyei buoz ndongc haaix hlang, ndongc haaix aiv yiem mbuo nyei mba'zorng, yiem mbuo nyei mba'zorng njiec, caux mbuo nyei nzuih fai m'deix yie corc hiuv mv nzengc. Mbuo haaix norm hnyangx-jeiv nyei mienh, mbuo dorh buoz gapv zunv daaih hnangv nor, ndau wuov nyei piqv buoz naaiv, Zungv maaih eix leiz gau. Maaih deix mbuo mv zuqc gorngv waac, mbuo zorqv buoz daaih gapv jienv hnangv nor, ndau wuov ndoqv m'nqorngv hnangv, zungv benx taaih ginx longx gau. Maaih deix mv zuqc longc waac, yiem mbuo zoux nyei hnangv. Hnangv naaiv mbuo haih hinc camv nyungc nyei. Yie buatc ndau wuov I Benv yaac ndoqv m'nqorngv, Taiv deic nyei, ndau wuov nyei Janx, ninh mbuo longc taaih ginx nyei eix leiz yaac nzueic gau, maaih eix leiz gau. Maaih camv norm ganh norm deic-bung maaih nyei. Mbuo mienh taaih ginx nyei eix leiz maiv haih ndongc Janx nyei nqaengc. Yiem hnangv wuov Latin fai ndau wuov nyei yiem wuov ndiev Naamh Bung, Meiv Guoqv, ninh mbuo heuc South America. Ninh mbuo maaih nyei ndau wuov taaih ginx nyei jauv naaic, buangh doic ndau wuov zom hmien, huin mv bung zom mv bung, aengx huin mv bung zom mv bung. Ndau wuov nyei huin mv zuqc gorngv waac, yie buangh doic hnangv, maaih taaih ginx doic, meih ndau wuov nyei zom mv bung, zom mv bung, yie yaac hnangv nor zoux bun meih. Ndau wuov taaih ginx mv zeiz dauh dauh ninh mbuo hnangv nor, mv baac benx taaih ginx wuov deix ninh mbuo hnangv nor zoux. Ndau wuov nyei gorngv taux taaih ginx waac, taaih ginx waac nyungc zeiv, yie dorh deix nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc. Jangx duqv gorngv deix nyungc zeiv liuz, aengx dorh mbuo daaih mangc deix ndau wuov nyei nyungc zeiv. Meiv Guoqv nyei waac, dongh wuov mbuo oix heuc mienh maiv dungx zoux wuov. Maaih deix nor, ndau wuov nyei mbuo gorngv nyei mv deix waac, yie dorh nyungc zeiv daaih bun mbuo muangx gaax. Naaiv mbuo mienh waac hnangv nor gorngv daaih naaiv, maaih taaih ginx nyei fai mv maaih? Mbuo se muangx gaax oc. Wuov donx lai meih zouv daaih wuov liemh maiv benx naqv, maiv benx mbiec. Meih zouv daaih wuov donx lai, meih zouv daaih wuov caeng lai wuov liemh mv benx naqv mv benx mbiec yietc deix. Mv deix waac naaiv yietc aav taaih ginx nyei jauv yaac maiv maaih aqv oc. Yietc aav taaih ginx nyei jauv yaac mv maaih aqv. Daanh duqv seix gau. Lai-hnaangx naaic mbuo mv zeiz naqv, mbuo oix zuqc nyanc. Nyanc se dapv bieqc nzuih mingh oix zuqc nziuc, longc ziangh hoc nziuc, nziuc seix mueiz, nziuc nziuc bun ninh muonc mingh, cingx daaih ndau wuov nyei gutv njiec naqv njiec. Aeqv, mbuo ndau wuov nyei gorngv mbuo maaih deix qiex jiez daaih gorngv nyei waac, mbuo mienh maaih deix qiex jiez daaih gorngv nyei waac naaic gorngv duqv doqc gau. Gorngv daaih maiv maaih taaih ginx yietc deix. Naaiv caeng lai, naaiv donx lai, liemh mv benx naqv mv benx mbiec. Naqv naaic yaac gengh doqc nyei. Mbuo zuqc nziuc ndaangc cingx daaih haih naqv njiec. Yietc zanc naqv, ndau wuov mv nziuc mv nyanc naaic benx doqc nyei waac. Liuz aqv, mbiec, juv fai saeng-kuv naaic ninh mbiec ga'naaiv nyanc hnangv. Mbuo mienh naaic mbuo mv mbiec. Ndongc haaix yaac ndau wuov, mbuo nyanc nyei ziangh hoc naaic mbuo daaih dapv bieqc nzuih mingh nyanc, mbuo mv mbiec. Liuz mbuo gorngv deix i joux waac, naqv naaiv yaac doqc, mbiec yaac doqc. Mv baac maaih mienh gorngv nyei. Naaiv se benx nyungc zeiv dongh wuov mv zeiz taaih ginx nyei waac. Mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc mbuo yie gorngv cuotv nyungc waac nor, ziouc maiv taaih ginx aqv. Naaiv se nyungc zeiv taux beiv hnangv ndau wuov mbuo nyei cai-doix fai fu'jueiv, zouv deix haaix nyungc ga'naaiv daaih, zouv donx lai fai zouv haaix nyungc daaih mv horpc mbuo nyei nzuih liuz, mbuo ziouc hnangv nor hemx ninh mbuo nyei waac. Mv dungx longc naaiv nyungc waac. Ceix mienh taaih ginx nyei waac se hnangv nor, mbuo haih hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Wuov donx lai meih zouv daaih wuov, haiz ninh nyei mueix ganh nyungc deix nyei. Da'nyeic nzunc meih seix ganh nyungc zouv oc. Meih seix an deix, mbuo haih gorngv meih aengx an deix nzauv fai, aengx an deix haaix-ziu fai, aengx an deix haaix nyungc. Daaih dongh wuov kang nyei jauv-louc gorngv, mbuo haih gorngv benx daanh nyei waac. Wuov caeng laih meih zouv daaih wuov mv benx naqv mv benx mbiec aqv fai mbuo haih gorngv longx nyei haih ceix, za'gengh ninh za'gengh zouv daaih mv benx nyanc. Oc, beiv hnangv ninh gengh huaang-huaang zaang-zaang nyei zoux, zoux daaih mv benx nyanc, deix mv doix nzuih. Mv baac orn hnyouv nyei waac, taaih ginx nyei waac se hnangv nor. Wuov donx lai meih zouv daaih wuov haiz ninh nyei mueiz ganh nyungc deix nyei. Da'nyeic nzunc meih seix ganh nyungc zouv oc. Da'nyeic nzunc nor meih seix an deix mv nyungc fai an deix wuov nyungc. Ninh hiuv mi'aqv. Ninh hiuv duqv gorngv, o, yie zouv gau mv caeng lai naaiv mv nangc horpc meih nyei nzuih. Mv baac meih gorngv nyei waac naaic mv daanh yie. Meih gorngv nyei waac naaic mv caaiv yie. Meih gorngv nyei waac naaic mv zeiz mangc piex yie, mv zeiz qiex jiez jienv gorngv. Mv baac meih gorngv nyei waac maaih eix leiz longx nyei bun yie hiuv duqv mi'aqv. M'daaih dongh wuov kang jauv-louc, dongh wuov nzitv forng buonv liuz aeqv, yiem deix mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei waac gorngv daaih tengx zorc wuov kang jauv fai tengx ceix wuov kang jauv. Taaih ginx nyei waac se nyungc zeiv hnangv nor. Yie dorh mbuo daaih mangc deix nyungc zeiv taux fioux biauv. Nyungc zeiv taux ndau wuov fioux biauv nyei jauv. Naaiv se benx ndau wuov nyei maiv zeiz orn hnyouv nyei waac. Daauh liuz yie doqc naaiv, naaiv se mv zeiz longx nyei orn hnyouv nyei waac. Mbuo haih gorngv, a'cingx a'hnoi meih fioux biauv, fioux liuz corc gauh la'hlopv maiv gaengh fioux nyei ziangh hoc, la'guaih ndau wuov nyei patv muon deix hnangv wuom jiex aapc diqc daanx nor. Maiv zoux zungv gauh longx deix. Orv, naaiv benx maiv zeiz orn hnyouv nyei waac. Gengh benx ndau wuov gorngv duqv mun gorngv duqv doqc nyei waac. Gauh camv se maaih deix auv haih hnangv nor gorngv bun nqox. Nqox gorngv bun auv nor nziex gauh zoqc deix. Mv baac maaih gauh camv nor nziex haih benx domh mienh gorngv bun fu'jueiv. Domh mienh haih gorngv bun ndau wuov fu'jueiv mv deix waac. Horpc nyei waac, orn hnyouv nyei waac se m'daaih dongh wuov kang sic, dongh wuov kang jauv-louc. Aeqv, mbuo haih tiuv deix, haih tiuv deix. Yie dorh mbuo daaih mangc taux orn hnyouv nyei waac, dongh wuov mbuo hnangv haaix nor gorngv daaih maiv ceix hnyouv qaqv, zoux bun mienh aengx gauh ndortv hnyouv, aengx gauh mun hnyouv wuov. Mv baac mbuo hnangv haaix nor dongh wuov deix jauv-louc, mbuo gorngv daaih bun mienh duqv zipv hnyouv qaqv, duqv zipv orn hnyouv nyei waac. Mbuo haih hnangv nor gorngv, a'cingx fai a'hnoi meih fioux biauv wuov, m'nziex ziangh hoc beqv deix bun meih. Yie buatc norm baav dorngx meih fioux maiv taux, mv baac laengz zingh meih njiec qaqv zoux oc. Da'nyeic nzunc meih fioux nor, longc deix ziangh hoc caux longc deix noic fioux gauh toux deix. Mbuo mangc gaax dongh wuov kang jauv-louc, mbuo gorngv nyei waac hnangv haaix nor benx orn hnyouv waac. Mbuo gorngv nyei waac hnangv haaix nor zoux bun ninh mbuo duqv zipv hnyouv qaqv, fai zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv. La'guaih patv muon hnangv deix wuom jiex aapc diqc daanx nor, maiv dungx zoux zungv gauh longx. Mbuo, yie sienx gorngv maaih mienh hnangv nor duqv zipv jiex nyei, fai maaih deix mbuo duqv hnangv nor gorngv jiex bun ganh dauh nyei, weic zuqc mbuo qiex jiez jienv gorngv. Se gorngv mbuo mv qiex jiez jienv gorngv, mbuo gorngv benx ceix mienh nyei waac nor, mbuo gorngv da'nyeic liuz wuov, mbuo gorngv da'nyeic liuz wuov nor, benx orn hnyouv nyei waac. Hnangv naaic, yie njaaux mbuo taux ndau wuov nyei gorngv orn hnyouv nyei waac. Liuz aeqv, mv daan njaaux hnangv, yie aengx dorh nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc, aengx dorh nyungc zeiv daaih bun mbuo ndau wuov zieqv duqv. Maiv haih gorngv nzoih norm-norm dorngx, mv baac yie dorh i ziex kang nyungc zeiv, i ziex norm nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc. Yietc norm dorngx se, norm nyungc zeiv se zouv nyanc zouv hopv nyei jauv. Yietc norm, da'nyeic norm nyungc zeiv se gorngv taux fioux biauv nyei jauv. Mv baac ninh maaih camv nyei, ninh maaih ndau wuov ziex nyungc ziex nzunc. Yietc nyungc nqox haih ndortv hnyouv camv yiem ninh zoux nyei gong, se beiv hnangv auv paaiv ninh bun yietc norm gong-bou ninh zoux, heuc ninh liuc leiz haaix nyungc haaix nyungc wuov. M'jangc dorn gauh camv nor, zoux nyei gong naaic maiv muonc, maiv toux ndongc m'sieqv dorn. Jangx jienv oc. Pou-tong m'jangc dorn zoux nyei gong, fioux nzengc nyei jauv, lengc jeiv nyei fioux nzengc nyei jauv, caux benx gong-bou muonc. M'jangc dorn maiv haih zoux mv duqv longx ndongc m'sieqv dorn. Ndau wuov nyei ziex nzunc m'sieqv dorn paaiv gong bun m'jangc dorn zoux, zoux liuz setv mueiz daaih cuotv ninh mbuo gauh qiex jiez, weic zuqc mv doix hnyouv. M'jangc dorn nyei nqorngv-famv hnamv nyei, ei ninh maaih nyei ziangh hoc, ei ninh maaih nyei qangx wuov, nziex ninh haih huaang-huaang zaang-zaang gaanv jienv zoux dangh ziangx mingh. Fai ninh longc hnyouv zoux nyei, mv baac ninh daaih haih zoux mbuo naaic hnangv. Meih oix ninh zoux gauh longx naaic, ninh maiv haih zoux aqv. Meih oix ninh zoux gauh muonc naaic, ninh nyei m'zing mangc mv taux, ninh bieqc hnyouv mv taux naaic, ninh maiv haih zoux doix meih nyei hnyouv aqv. Liuz hnangv haaix nor zoux bun m'sieqv dorn qiex jiez? Qiex jiez daaih hnangv haaix nor? Mbuo gorngv nyei waac, ndau wuov se gorngv an fanh-ziu nor, fanh-ziu yaac ba'laqc mbiaatc jiex ndaangc mi'aqv. Se gorngv benx an nzauv nyei waac nor, an daaih ba'laqc nzaaih jiex ndaangc mi'aqv. Fai ndau wuov nyei, ba'laqc zaamv jiex ndaangc mi'aqv. Za'naaic benx guaix nyei waac, za'naaic bun nqox, za'naaic hemx nqox, gemh ninh zoux daaih maiv longx, zoux daaih maiv yaauc, ndau wuov nyei zoux daaih maiv doix hnyouv. Liuz gorngv nyei waac naaic zoux bun nqox haiz, aa yaac, yie ndongc wuov longc hnyouv zoux, yie mv zoux corc gauh longx. Zoux daaih aengx ndau wuov nyei zuqc meih guaix, zuqc meih hemx. Hnangv naaic yie mv dungx zoux gauh longx. Mv baac ziangh zien se mv zoux yaac maiv longx, zoux yaac maiv longx, weic zuqc mbuo zoux daaih mv doix ndau wuov m'sieqv dorn nyei hnyouv, zoux bun ninh mv buangv hnyouv, zoux bun ninh qiex jiez mbuo. Gauh camv fin-saeng fin-saengx nyei jauv yiem hmuangv doic gu'nyuoz se hnangv nor. Gauh camv aqv hnangv nor. Nqox buatc nyei, nqox bieqc hnyouv nyei, auv buatc nyei, auv bieqc hnyouv, auv oix nyei, naaic za'gengh maiv doix jaax. Mv zeiz mbuo mv hnamv doic. Hnamv doic juangc jienv maaih fu'jueiv, juangc jienv liuc leiz gong-bou. Mv baac liuc leiz gong-bou nyei jauv mv doix hnyouv, liuz zoux bun mbuo maaih qiex jiez. Maaih deix mienh qiex jiez daaih maiv haih zanv nzuih. Maaih dauh baav mienh qiex jiez daaih gengh maiv haih zanv nzuih. Gorngv waac gorngv duqv hniev haic, gorngv waac gorngv duqv seix haic, gorngv waac gorngv duqv dangx haic. Liuz aeqv, zipv nyei mienh kouv mi'aqv. Dongh wuov m'jangc dorn wuov deix longc hnyouv zoux nyei, yie zungv an njiec ziex nyungc longc hnyouv nyei zoux duqv mbuoqc naaiv hnangv. Ndongc haaix zuqc yaac tov meih laengz zingh deix yie zoux maah! Laengz zingh deix yie zoux nyei buonc maah! Mv dungx kungx daanh hnangv maah! Mv dungx kungx hemx hnangv maah! Mv dungx kungx ngopv hnangv maah! Laengz zingh deix yie njiec buonv njiec qaqv zoux nyei, yie daaih haih mbuoqc naaiv, yie bieqc hnyouv mbuoqc naaiv. Jiu tong nyei jauv gengh longc jienv gau. Ndau wuov nyei, auv haih gorngv nyei waac haih orn hnyouv nqox, nqox haih gorngv orn hnyouv nyei waac orn hnyouv auv. Aeqv, naaiv benx yietc nyungc orn hnyouv nyei waac dongh wuov mbuo hoqc zoux. Yie ganh benx fin-saeng njaaux mbuo mv baac yie yaac mv dunh yunh lorqc. Tov mbuox mbuo bieqc hnyouv gorngv yie yaac mv dunh yunh. Ndau wuov nyei, maaih qangx yaac zoux dorngc nyei, maaih qangx yie yaac dorngc yie nyei m'sieqv dorn nyei, maaih qangx yie yaac gorngv dorngc ninh nyei, maaih qangx yie hinc daaih zoux bun ninh qiex jiez gau, weic zuqc yie zoux daaih mv doix hnyouv. Se mv gunv hnangv haaix nor, yiem hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo benx hmuangv doic mi'aqv, benx i hmuangv mi'aqv. Yietc nyungc mbuo hoqc hiuv nyei jauv yiem dorng jaa se mbuo benx i hmuangv, benx hmuangv doic, mbuo juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei hnamv bun mbuo. Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei hnamv bun baamh mienh naaic hnangv nor. Mienh zoux dorngc mbuo, mbuo maaih guangc zuiz bun mienh, hnangv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo nor. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz za'gengh oix zuqc hoqc guangc zuiz bun doic, hnangv Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz, hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. mbuo hnamv mangc gaax. Se gorngv meih caux yie mbuo zoux dorngc nyei jauv yiem jiez gorn daaih taux ih zanc, caux njang hnoi hnangv hnoi mbuo aengx zoux dorngc nyei, Tin-Hungh mv guangc bun mbuo nor, mbuo hnangv haaix nor aengx maaih maengc ziangh mingh wuov douc? Dorngc zuiz, dingc zuiz, dorngc dingc zuiz, dorngc dingc zuiz nor, mbuo baamh mienh, mv maaih mienh maaih maengc ziangh taux ih hnoi aqv. Baamh mienh dauh dauh se gorngv dorngc zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, dorngc zuqc Tin-Hungh dingc zuiz nor, mbuo yaac maiv maaih yietc dauh ziangh yiem ih hnoi aqv. Yietc zungv horpc zuqc bun Tin-Hungh mietc mbuo nzengc aqv. Mv baac Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei hnamv, ninh nyei en corc nzie jienv mbuo nyei, aengx liouh jienv mbuo nyei. I hmuangv gu'nyuoz hnangv nor, mbuo hoqc bieqc hnyouv doic nyei waac-hnamv. Mv zeiz dauh dauh ninh ndau wuov oix jiex, haiz jiex, duqv zipv camv jiex se benx orn hnyouv waac, mv zeiz oc. Hnyouv qaqv maaih gauh camv nyei m'sieqv dorn nor, ndau wuov nyei oix haiz, oix haiz, oix duqv zipv ndau wuov orn hnyouv nyei waac. M'jangc dorn yaac fih hnangv nyei lorqc. Se gorngv ninh njiec buonv, ninh njiec qaqv zoux, zoux daaih mv doic mbuo nyei hnyouv, mv baac laengz zingh dongh wuov ninh njiec qaqv zoux, ninh ndau wuov nyei zoux duqv mbuo naaic wuov, mbuo zieqv norm dorngx. Ninh zoux daaih mv nzueic, zoux daaih mv yaauc, zoux daaih mv longx, zoux daaih maiv nzoih, zoux daaih maiv toux, mv baac guangc deix bun ninh, nyaangc deix bun ninh. Liuz mv dungx gorngv waac-huaangv, mv dungx gorngv waac-juotc. Liuz mv mun, mv mun doic. Mv baac se gorngv mbuo longc waac-huaangv, mbuo gorngv, meih naaic daaih hnangv nor, haaix zanc nyanc daaih hnangv naaic, yietc liuz hnangv nor. Mv zeiz yietc liuz, mv zeiz nzunc nzunc, mv zeiz zanc zanc hnangv naaic. Maaih dauh ndau wuov psychologist se benx hoqc hiuv taux baamh mienh nyei nqorngv-famv, baamh mienh nyei eix, baamh mienh nyei fiem-fingx ndo haic nyei mienh. Psychologist se dongh naaiv nyungc mienh. Maaih dauh fin-saeng, maaih dauh fin-saeng, ninh nyei mbuox heuc William James. William James, ninh gorngv Meiv Guoqv nyei waac hnangv nor. Liuz aeqv, dangh yie daaih faan jienv yie naaiv mbuo mangc naaiv zeiv-lin mbuo buatc nyei. Weic zuqc ndau wuov muangx, bieqc daaih muangx nyei mienh maaih deix hiuv Meiv Guoqv nyei waac longx, hiuv Meiv Guoqv nyei nzaangc longx. Liuz aeqv, maaih deix mbuo doqc Meiv Guoqv nyei waac corc gauh bieqc hnyouv ndau wuov yie faan benx mienh waac. Weic zuqc Janx nyei waac gorngv duqv gauh ndo, gauh toux, maaih deix mbuo faan benx mienh nyei, faan ninh nyei eix leiz mv nzoih. Norm baav dorngx naaic yie longc i nyungc waac, tov mv dungx bieqc hnyouv gorngv yie sai liangx yie nyei cong-mengh yiem Meiv Guoqv nyei waac, tov maiv dungx bieqc dorngc hnyouv oc. Se gorngv hnangv nor nor, yie yaac mv zuqc daaih gorngv, mv zuqc daaih mbuox mbuo. Mv baac yie longc se weic tengx mbuo bieqc hnyouv dongh i nyungc waac longx nyei mienh wuov. Mv dauh domh fin-saeng ninh hnangv nor gorngv, The deepest human need is the need to feel appreciated. Faan benx mbuo mienh nyei, baamh mienh ndo jiex qiemx zuqc se, ndo jiex nyei qiemx zuqc se laengz zingh waac. Laengz zingh waac. Ninh maaih bun mbuo nyei, mv ndongc haaix longx, mv baac laengz zingh ninh. Ninh zoux bun mbuo nyei, ninh tengx zoux nyei, maiv nangc longx fai longx maiv nzengc, maiv doix hnyouv, mv baac laengz zingh deix ninh zoux nyei buonc maah. Mv dungx kungx mangc jienv ninh zoux daaih mv zuqc waaic maiv horpc hnyouv nyei wuov hnangv, mv baac dongh zoux duqv longx nyei wuov deix ni. Mv dungx dorh yietc nyungc waaic nyei, yietc nzunc waaic zoux mv taux nyei, mborqv ndortv nzengc wuov deix ziex nzunc ninh zoux duqv longx, zoux duqv taux daauh nyei wuov. Mv dungx hnangv nor zoux. Gauh camv mbuo mienh aah hnangv nor. Nduoh nzunc zoux duqv longx, mv baac maaih yietc nzunc zoux mv longx, zoux maiv nzueic, zoux mv horpc. Liuz mbuo za'naaic mborqv ndortv nzengc, mbuo gorngv meih naaic daaih yietc liuz hnangv nor. Yietc nzunc maiv longx, mv baac maaih nduoh nzunc longx ni. Nyungc deix nduoh nzunc naaic meih mv jangx aqv, mv funx aqv. Nduoh nzunc maiv horpc hnangv. Maaih deix mbuo qiex jiez daaih nor, mbuo za'naaic gorngv waac-huaangv fai gorngv waac-juotc. Meih naaic yietc liuz hnangv nor, meih naaic nduoh doic hnangv nor, meih naaic zanc-zanc hnangv nor. Maiv zeiz zanc-zanc nyei, maaih ziex nzunc yie zoux daaih longx nyei ni. gorngv laengz zingh nyei waac longc jienv, mienh qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc haiz. Mbuo ganh yaac qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc haiz. Hnangv naaic domh mienh qiemx zuqc maaih laengz zingh nyei waac bun mbuo nyei fu'jueiv. Fu'jueiv qiemx zuqc maaih laengz zingh nyei waac bun domh mienh. Cai-doix qiemx zuqc laengz zingh nyei waac bun doic. Ih zanc nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh, o, haiz camv aqv. Zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc yie mbuo mv duqv haiz taux Ging-Sou nyei waac. Liuz gorngv taux haiz laengz zingh nyei waac bun i hmuangv gu'nyuoz fai laengz zingh yiem domh mienh buix juix njiec fu'jueiv nor, haiz aqc duqv haiz gau. Benx fu'jueiv nyei ziangh hoc naaic mbuo kungx hiuv duqv gorngv zuov jienv haaix zanc mbuo dorngc nor, zuqc domh mienh dingc zuiz aqv. Dorngc zuqc mborqv, ba'nyaengv taux nqorngv, buoz niouv normh, fai biaav-bin taux gu'kuotv fai biaav-bin taux sin. Mbuo zoux longx nyei ziangh hoc, domh mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc, ok, ei jienv zoux, muangx jienv zoux, zoux ziangx liuz mv haiz domh mienh laengz zingh oc, laengz zingh meih tengx yie zoux naaiv oc, laengz zingh meih fioux naaiv fioux naaiv zoux haaix nyungc oc, laengz zingh meih tengx yie mingh uix dungz oc, maa zoux mv hingh, laengz zingh aa dorn aa sieqv mingh tengx uix jai oc. Maiv haiz mv deix waac. Mbuo mv zoux nor, aav dangh ndau wuov nyei waac yaac taux, buangv nzengc normh, biaav-bin yaac taux, ba'zangv yaac taux, ba'juonh yaac taux. Mbuo zoux liuz, sekv-sekv nyei, maiv haiz yietc nyungc. Jangx zuqc fai mienh muoz-doic, mbuo mienh loz-hnoi hnangv nor, zoux duqv ndongc haaix longx, sekv-sekv nyei mv klo. Dongh wuov klo wuov nzunc nor, nzunc maiv longx loh. Maiv longx nyei ziangh hoc ziouc daaih haiz njunh jienv nyei qiex cuotv daaih. Longx nyei ziangh hoc sekv-sekv nyei. Naaiv benx mbuo mienh loz-hnoi jiu tong nyei jauv-louc hnangv naaic. Gorngv ceng caux taaih nyei waac bun doic. Ndau wuov nyei mbuo hoqc orn hnyouv nyei waac naaiv se benx gorngv ceng caux taaih nyei waac bun doic. Qiemx zuqc nyei, mienh muoz-doic aac, i hmuangv, hmuangv doic gu'nyuoz, meih qiemx zuqc ceng deix yie, yie qiemx zuqc ceng deix meih. Dongh horpc zuqc ceng nyei dorngx wuov, yie qiemx zuqc meih taaih deix yie, meih yaac qiemx zuqc yie taaih deix meih. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz, orn hnyouv nyei waac se benx gorngv ceng doic, gorngv taaih doic. Haaix nyungc ninh mbuo zoux duqv longx wuov, mbuo ceng deix, mbuo taaih deix ninh mbuo. Mv zeiz kungx mangc jienv haaix zanc ninh mbuo zoux daaih mv horpc hnyouv hemx gorngv, haaix zanc mv horpc hnyouv ngopv ngopv guaix guaix, ngopv ngopv guaix guaix hemx hemx. Hnangv naaic, dongh wuov fu'jueiv zuqc zoux longx, maiv haiz domh mienh ceng, maiv haiz domh mienh gorngv longx, haaix zanc zoux mv horpc, ngopv guaix, ngopv guaix, ngopv guaix hemx, ngopv guaix hemx. M'deix fu'jueiv hlo daaih ninh mbuo gamh nziex. Gamh nziex maiv zoux banh zeic, kungx za'heix jienv dorngc zuqc mienh hemx, za'heix jienv dorngc zuqc mienh ndau wuov dingc zuiz, kungx gamh nziex, gamh nziex, gamh nziex, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix. Hnangv naaic, mbuo domh mienh oix zuqc maaih deix ceng caux taaih nyei waac bun fu'jueiv. Liuz i hmuangv gu'nyuoz orn hnyouv nyei waac naaiv haih benx ceng caux taaih nyei waac bun doic. Mv dungx kungx mangc jienv zoux mv taux nyei dorngx hemx, mv dungx kungx mangc jienv zoux mv taux nyei dorngx gorngv hnangv, zoux duqv longx nyei dorngx orn deix hnyouv ninh mbuo. Nyungc zeiv taux mbuo hnangv haaix nor gorngv ceng caux taaih nyei waac bun doic. Yietc nyungc mbuo cuotv liuz gorngv benx waac, jiex mingh mbuo haih fiev benx fienx nangv nyei fienx, fiev benx fienx nangv nyei fienx fai joux baav waac, ndau wuov orn ninh mbuo nyei hnyouv. Tov zuiz. Fai mbuo haih dorng jienv ninh mbuo gorngv, dorng jienv domh mienh diex maac, dorng jienv ong-daa maa-diev ceng deix mbuo. Ndau wuov nyei oix zuqc longc horpc qangx. Da'faanh horpc qangx nyei ziangh hoc, dorng jienv sieqv nyei domh mienh diex maac, ndau wuov nyei ceng bun ong-daa maa-diev haiz. Ndau wuov nyei m'sieqv dorn haih dorng jienv ong-buoc maa-buoc, ndau wuov nyei ceng deix mbuo nyei nqox dongh ninh zoux longx nyei jauv. Fai ndau wuov nyei a'nziaauc doic, fai ndau wuov nyei dorng jienv ninh nyei a'nziaauc doic, fai dorng jienv ndau wuov nyei jiu-baang mienh, horpc nyei ziangh hoc oc, mv horpc qangx nor, mv dungx gorngv, gorngv daaih naaic ninh nyei eix leiz mv tengx. Oix zuqc horpc qangx nyei wuov, mbuo dorng jienv mienh camv, ceng deix ninh, hinc deix ninh zoux nyei banh zeic. O, ninh duqv zipv hnyouv qaqv camv gau. Hnangv mbuo ndo wuov nyei haih gorngv ndo wuov nyei longx nyei waac, se dorng jienv ong-daa maaih diev gorngv taux, gorngv mbuo nyei m'sieqv dorn nyei mbuox, ninh gengh maaih noic gau tengx yie. Jiex daaih wuov, ndo wuov yie nyei gong camv gau, yie kungx cuotv mingh zunh doz fai zoux ziex nyungc ziex nyungc gong, bungx lorz hmuangv doic nyei gong, bungx ndortv fu'jueiv nyei gong, mv baac aa Meix, aa Naix, aa Muangx, haaix dauh gengh ndo wuov nyei longc noic haic, dorh jienv fu'jueiv bun yie maaih qangx maaih qaqv cuotv mingh zoux nyei gong. Dorng jienv ndo wuov nyei ninh nyei domh mienh diex maac, dorng jienv ninh nyei muoz-doic, dorng jienv ganh dauh dongh horpc qangx wuov, gorngv daaih bun ninh duqv zipv hnyouv qaqv longx gau yiem naaic. Mv zeiz kungx daanh ngopv guaix zoux mv taux nyei dorngx. Naaiv ninh haih mingh i bung, nqox yaac haih hnangv nor gorngv, auv yaac haih hnangv nor gorngv. Mbuo yaac domh mienh yaac haih dorng jienv fu'jueiv nyei a'nziaauc doic gorngv deix longx nyei jauv. Mbuo taux mbuo nyei fu'jueiv mv zuqc zanc-zanc gorngv lorqc. Meih ba'laqc gorngv camv, ba'laqc gorngv maac naaic, mienh yaac ndo wuov nyei buatc meih gorngv nyei waac zaamv mi'aqv. Ba'laqc gorngv duqv camv, gorngv duqv maac, mv horpc qangx naaic zaamv mi'aqv. Oix zuqc longc duqv horpc qangx. Hnangv nzauv naaic, an ba'laqc camv cung ninh nzaaih mingh, yaac mv kuv mv benx nyanc. Meih an duqv ba'laqc zaamv haic, ninh yaac mueiz yaac mv nzoih yaac mv kuv, oix zuqc horpc. Uv, laai aac, jiex ziangh hoc camv haic aqv. Naaiv ninh aengx maaih, yie mangc gaax, yie mangc gaax nyei slide, aengx maaih ndongc haaix camv. O, mingh mv dorngx aqv laah. Yie buatc jiex ziangh hoc, ndo wuov nyei, jiex ziangh hoc camv deix nor, mingh duqv dorngx nor, nziex aengx longc ziangh hoc gauh lauh deix naaiv zungv 7 norm 20 maa nor, mbuo zungv longc jiex ndaangc norm ziangh hoc aqv. Hnamv daaih mbuo dingh mbuo naaiv liuz aeqv, bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv jienv mingh hnangv. Se mienh muoz-doic aac, tov dingh njiec mbuo naaiv oc. Bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv jienv hoqc mingh. Maaih camv nyungc nyungc zeiv yie zuqc gorngv mbuox mbuo nor, za'naaic gorngv jienv mingh, ziangh hoc ndaauv jienv mingh. O, hnangv naaiv nor se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv aengx dorh jienv mbuo nzuonx daaih mangc taux ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, laengz jienv nyei gorngv taux orqc, da'faam diuh diuh gorngv taux jiu tong orqc, longc waac nyei jauv. Liuz aeqv, laengz jienv nyei yiem naaiv norm hoc-dauh gengh maaih mueiz orqc, biaa nyungc waac-hnamv. Ih hnoi mingh da'yietv nyungc hnangv oc. Da'yietv nyungc orqc, waac-hnamv se gorngv taux orn hnyouv waac, se gorngv taux waac orqc, mbuo longc waac nyei jauv, jiu tong mbuo longc waac hnangv haaix nor, longc waac gorngv duqv orn hnyouv mienh fai bun hnyouv qaqv i hmuangv, yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz nor gengh qiemx zuqc orqc, qiemx zuqc orn hnyouv nyei waac. Liuz lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nor gengh lengc jeiv nyei gox baan orqc, hnamv daaih 40 nyei hnyangx-jeiv faa-guaaic maengx wuov deix nor, gorngv hoqc hiuv naaiv deix jauv nor, hnamv daaih gauh zoqc deix orqc, weic zuqc mbuo da'yietv mbuo yaac mv nangc duqv mingh kauv hoqc sou nzaangc hlang fai, liuz da'nyeic mbuo Iu-Mienh yaac mv nangc oix doqc sou fai orqc. Hnangv naaic nor mbuo gauh camv nor, ndaam bouv ndaam nzuqc faaux liangx, dorh wuov, hnyungv dorh ciu fai dorh wuov mingh nzopc mbiauh zuangx maeqc nor, ninh mbuo hiuv haic, mbienc haic, guen haic. Mv baac gorngv taux orn hnyouv nyei waac fai naaiv nyungc nyei waac-hnamv nor, mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh gox mv baan nor, mbuo gengh bungx ndortv camv haic. Hnangv naaiv nor bun cing gorngv longc jienv haic orqc, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem i hmuangv, lengc jeiv nyei yiem i hmuangv gu'nyuoz. Mv baac gauh camv nor, pou-tong nor, caux ga'nyiec mienh nor, mbuo haih gauh haih longc waac lorqc. Mv baac lengc jeiv nyei yiem i hmuangv gu'nyuoz naaic, mbuo maiv nangc duqv longc naaiv deix waac, mv nangc duqv maaih naaiv deix orn hnyouv nyei waac fai benx naaiv waac-hnamv orn hnyouv waac fai kuv waac fai taaih ginx nyei waac fai, mbuo mv nangc maaih. Mv baac kungx maaih la'ngopv nyei waac, hemx nyei waac fai, naaiv se benx mbuo nyei Iu-Mienh Iu-Mienh hoqc nyei jauv, mv zeiz hoqc nyei jauv, mv baac Iu-Mienh dongh zuotc nyei jauv fai bun njiec yietc doic, bun njiec yietc doic. Yiem ong-taaix gux-taaix aengx bun njiec die maa, aengx bun njiec taux mbuo, mbuo daaih aengx zuotc jienv naaiv deix nyei eix leiz fiem-fingx zoux jienv mingh fai? Orqc, hnangv naaiv bun cing gorngv naaiv se maiv yaauc maiv horpc orqc. Ndau yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz mbuo oix zuqc maaih haaix nyungc, maaih jiu tong longx nyei, lengc jeiv nyei hnangv mbuo hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh gorngv taux i hmuangv naaic, waac-hnamv naaic longc jienv haic orqc. Waac-hnamv longc jienv haic, waac orn hnyouv nyei waac longc jienv haic orqc. Hnangv naaic nor tov mienh muoz muangx liuz orqc, hnamv daaih ziex dauh, ziex dauh dongh mbuo ih hnoi duqv haiz nyei njiec benx siang nyei da'yietv nzunc haic. Mv baac gorngv taux mbuo duqv bieqc jiex cai-doix wuic nyei mienh nor, mbuo haiz jiex nyei. Hnangv naaic nor, tov jangx jienv oc. Gorngv waac orn hnyouv gauh kaeqv. Gauh kaeqv, guon jienv maaih nyei. Fin-saeng gorngv naaiv yie zungv jangx taux wuov, yie taux mienh sieqv dorn aqv. Koi dangh jiex oc. Koi dangh jiex, cuotv ga'nyiec nyei mv baac mbuo mv haiz hnangv, ga'nyiec cuotv zuiz, nor haiz oc. Ok. Yie koi cuotv dienx taaih nor mv baac mv koi bieqc gu'nyuoz nor. Gorngv taux orn hnyouv waac za'gengh haiz longx hnyouv haic. Hnangv fin-saeng gorngv nor, yie buatc za'gengh zien nyei. Zouv lai daaih mv benx nyanc, mv benx naqv, mv benx mbiec nor, mun gorngv. Nduov wuov, mienh sieqv dorn nor ninh zouv lai nor, ninh zouv naaic ninh hietv latc-liuc camv gorn nyei aqv. Ninh mbuo jaax ga'lorqv lai, dongh deix nduov wuov fanh-ziu la'haaix nor daaih camv gorn ninh zouv naaic ninh oix zouv kuv nyei. Nor nzunc baav nor ninh deix latc-liuc camv naaic ninh zoux benx nzaaih nyei aqv. Zoux benx nzaaih nor, yie nyanc nzaaih mv nangc duqv. Naaiv yie gorngv, yie nzunc baav yie gengh gorngv waac gorngv, o, naaiv nzaaih gau naaiv se maiv ganh zuqc nyanc naaiv, yie haih nyanc mv duqv. Ninh qiex jiez gorngv, hnangv naaiv yie pietv guangc aqv. Mv baac yie zuqc aengx tov zuiz ninh, nqa'haav ninh zouv manc-manc zouv zaamv deix, se hietv latc-liuc camv nyei lorqc. Mv baac nzauv naaiv ih zanc yie mbuo hmuangv doic naaiv nyanc nzauv, yie za'gengh gorngv camv nzunc ninh la'haaix. Liuz nor ih zanc yie mbuo biauv naaiv nyanc lai-hnaangx zaamv mi'aqv, zaamv mi'aqv. Za'gengh fin-saeng gorngv naaiv yie jangx taux deix jauv haic. Hnangv daaih nduov wuov a'meix, a'meix nor daaih caux lai nor duqv muangx deix waac camv nzunc aqv. Hnangv daaih mv maaih nyungc waac yiem hmuangv doic yietc deix aqv orqc. Daaih kungx kungx maaih waac nduov wuov orn hnyouv, maaih taaih ginx waac, maaih kuv waac, zeiz nyei fai lai, mbuo biauv mv maaih haaix nyungc ga'naaiv waac ciouv aqv. Oix zuqc hoqc hiuv lorqc deix nyei, oix zuqc hnoi-hnoi hoqc hiuv, zanc-zanc hoqc hiuv orqc. Liuz mv baac longx faaux fai? Longx faaux camv haic orqc, longx faaux camv. Hnamv deix gorngv tiuv nzengc nyei fai? Kungx maaih waac gaam, wuov hnangv jangx gorngv peux wuov coffee, peux ga'fei mv zuqc hietv mueiz-dorngh, mv zuqc hietv saa-taangh fai? Gaam jiex ndaangc, ziouc se oix zuqc hietv nyei. Eix leiz se hoqc hiuv camv nyei, longx faaux camv kang nyei, longx faaux ziex nyungc nyei. Mv baac oix zuqc aengx hoqc hiuv jienv mingh, aengx oix zuqc hoqc hiuv jienv mingh. Baac yie za'gengh laengz zingh Tin-Hungh caux a'meix nyei maengc. Yie buatc a'laaih naaic mingh cuotv dieh norm dorngx mingh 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 camv gorngv, mv baac a'meix yiem biauv mangc i dauh, mangc dauh dorn, mangc dauh sieqv, bun meih maaih qangx mingh wuov ndaangc. Naaiv nor meih zuqc gengh zuqc laengz zingh a'meix. Mienh sieqv dorn mv baac hnangv naaiv nor, ninh za'gengh dengv yie, mv gorngv ninh benx janx mv baac ninh dengv yie mingh wuov ndaangc. Ninh yiem nqa'haav, ninh nyei gong yaac camv nyei, ninh oix zuqc mangc biauv la'haaix, aengx mangc ninh nyei horqc saeng, aengx mangc ninh nyei ndau wuov horqc dorngh la'haaix, gong mienh la'haaix camv nyei. Mv baac ninh mv baac daaih bun yie mingh wuov ndaangc, yie duqv ninh nqa'haav naaic ninh gong camv gorx lorqc, ninh gong camv gorx. Mv baac ninh div mbuo naaic, yie zungv laengz zingh ninh ziex nzunc ziex nzunc nyei. Fin-saeng aengx gorngv naaiv, cingx jangx fin-saeng gorngv taux mv deix jauv zungv ndau wuov mbuo za'gengh maaih orn hnyouv nyei waac, orn maaih taaih ginx nyei waac, za'gengh haiz longx hnyouv haic. Mv baac hnamv daaih zuqc maaih gauh camv deix naaiv. Zanc naaiv za'gengh haiz mv nangc camv maiv gaux nyei aqv. Maaih deix baav mv baac haiz camv maiv gaux. Nor se laengz zingh Tin-Hungh. Laaih meih mv baac zuqc laengz zingh deix a'meix oc, laengz zingh a'meix camv camv nyei. Zeiz nyei, gauh kaeqv laengz jeiv nyei nor oc, gorngv taux a'meix nor gengh oix laengz zingh ninh camv lorqc, laengz zingh ninh. ninh gengh jienh orqc, ninh gengh jienh haic. Yietc zungv biauv zong nyei gong-bou naaic daaih ninh gengh tengx liuc leiz nzengc. Mv gunv puotv biauv, sortv biauv, nzox lui-houx, zouv nyanc hopv, yietc zungv nyungc-nyungc. Nzunc baav ndau miev ndau biauv-hlen deix baav miev, mv baac ninh japv, mv baac yie tengx zoux deix baav nyei lorqc. Mv baac se gauh camv ninh gengh ninh njiec buoz zoux. Gauh camv dongh yie gorngv ninh naaic mv zeiz gorngv ninh lueic lorqc, ba'laqc jienh jiex. Loc yie yietc, cuotv biauv, cuotv biauv maaic puotv dangh ndau, ndorm-ndorm jiez sin daaih puotv ndau. Zorqv ga'naaiv daaih puotv ndau aqv. A'jangx gorngv maaih norm ga'naaiv junh nyei liuz naetv mba'biei fai nor, dangh ninh oix cuotv biauv maaic naetv dangh mba'biei, oix zorqv deix ga'naaiv mingh puotv dangh siou dangh oc. Loc mbuo m'sieqv dorn nor mba'biei ndaauv aqv. Mba'biei ndaauv nor ninh mba'biei ndutv daaih, dangh cuotv ndau an ndau, i buo diuh mba'biei buatc nor ninh buatc mv nzueic nor ninh zuqc zorqv norm ga'naaiv aengx guinh guinh naetv naetv nzengc nyei aqv. Liuz, loc gauh camv nor, yie horpc zuqc, o, laengz zingh ninh oc, laengz zingh lorqc. Mv baac aengx meih ba'laqc jienh jiex daaih aqv. Liuz naaiv se gengh laengz zingh ninh lorqc, laengz zingh gengh laengz zingh meih camv oc, weic hmuangv doic nyei, fu'jueiv nyei jauv oc, liuc leiz nyungc-nyungc nyei jauv ninh gengh liuc leiz duqv longx, lengc jeiv, lengc jeiv nyei oc, liuc leiz taux yie nyei gong i nyungc da'yietv yie loz zoux deix se da'yietv oc, yietc norm leiz-baaix nzaaux yietc nzunc i nzunc yienv oc nyei, aengx caux yietc norm leiz-baaix i norm leiz-baaix fai nzaaux deix baav wuov horngc naamh oc, wuov mbuo jaiv buoz dorngx naaiv nyei gong-bou. Mv baac se yietc nyungc dongh wuov ninh dengv jienv lorqc weic zuqc biauv gu'nyuoz nyei biauv nyei gong lo haaix nor oc, ninh gengh dengv nzengc. Mv baac weic yie cuotv wuov naaiv fai mingh zoux gong mbenc zunh doz, zoux gong yiem naaiv dienx taaih fai oc, cuotv mingh mangc jiu-baang doic, mangc mienh muoz fai mv deix naaiv oc, yie nyei gong oc, nyei buonc gong gauh camv, mv baac yiem biauv zong naaiv ninh gengh dengv duqv longx oc. Laengz zingh oc, meih aac. O, gengh haaix longx haic. Laah meih ba'laqc haaix nor lueic haic nor maah, bun a'meix fingx zoux gong hnangv. Ninh nor a'meix zungv maiv qangx faan wuov Ging-Sou waac wuov, mbuo porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nyei wuov, bun ninh faan ninh zungv maiv ziangh hoc faan. A'hnoi kuv loc caux a'meix gorngv, a'meix aac, faan ziangx aqv fai? Ninh gorngv, mv duqv kungx oc, mv gaengh duqv kungx, mv douc nyauv haic. Gorngv, aav laai lueic haic, mv tengx yie. Ninh gorngv, ninh mv gorngv joux waac lorqc, yie guaih gorngv duqv meih aqv. Ninh hiuv duqv ninh za'gengh gong camv nyei a'meix. Ninh mv baac div meih benx yietc nyungc m'sieqv dorn dengv m'jangc dorn mingh zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, yie za'gengh buatc longx hnyouv yaac haiz za'gengh a'hneiv haic. Mv deix m'sieqv dorn za'gengh maaih hnyouv bun taux norm dorngx. Mv hnangv deix dauh m'sieqv dorn, meih mv tengx zoux gong nor, ninh mbuo haiz hnyouv mun, hnyouv faix, hnyouv la'haaix, qiex jiez la'haaix, qiex jiez njiec taux fu'jueiv, ninh gengh ziex haic kouv. Yie duqv haiz dauh ndau wuov m'sieqv dorn yiem Janx-Zei deic-bung, ninh gorngv, Fin-saeng aac, se gorngv meih dorh jienv nyei m'jangc dorn mingh zoux Ziouv nyei gong nor, gunv binc dorh jienv mingh. Biauv nyei gong fu'jueiv yie ganh zipv nzengc. Naaiv yie haiz joux waac ninh gengh haiz longx hnyouv haic nyei, longx hnyouv haic. Yie hnamv daaih muangx dienx taaih mienh m'sieqv dorn ciex daaih hnangv naaic nor, weic zuqc se gorngv mbuo m'jangc dorn dengv Tin-Hungh nyei gong zoux mingh wuov ndaangc nor, mbuo bungx hnyouv, mbuo a'hneiv, mbuo a'hneiv, yaac hnangv gorngv hiuv duqv mbuo m'jangc dorn mingh zoux Ziouv gong se yiem horpc nyei dorngx, horpc nyei jauv. Zoux naaiv se benx yietc nyungc haiz duqv haiz mv deix waac nor haiz longx hnyouv haic. Hnangv daaih mbuo Giduc mienh m'sieqv dorn nor, dauh hnangv naaic nor mv bei aqv, laengz zingh oc. Hnangv naaic nor gorqv-kaeqv gengh jien naaiv nor maaih biaa nyungc. Da'yietv nyungc hitv deix fin-saeng maaih maanc jiu tong bun mbuo hiuv weic zuqc hnangv gorngv nor dauh dauh mienh naaic mv deix biaa nyungc waac hnamv naaic ninh maaih mv fih hnangv jaax. Yietc dauh yietc dauh maaih nyei naaic mv fih hnangv. Yietc dauh nyei waac hnamv yaac mv fih hnangv. Hnangv nor hitv deix fin-saeng njaaux nzengc biaa nyungc nor hnamv daaih fin-saeng aengx maaih maanc daaih jiu tong gorngv, haaix nyungc nyei waac hnamv naaic doix zuqc yie, doix zuqc mv dauh, doix zuqc mbuo nyei nqox fai mbuo nyei auv, dongh ninh maaih nyei waac hnamv, dongh ninh oix jiex nyei aqv. Da'yietv jiex dongh mv deix biaa nyungc naaic, dongh ninh nyei fiem-fingx fai Tin-Hungh bun ninh maaih nyei eix leiz waac hnamv dongh ninh qiemx zuqc nor, mbuo oix zuqc zoux wuov nyungc maah. Deix nor hitv deix fin-saeng maaih maanc, zeiz nyei fai fin-saeng? Mbuo maaih dauh baav ninh zipv yietc nyungc waac hnamv gauh jienv bun ninh ganh nyungc. Maaih dauh baav nor maaih yietc nyungc fai i nyungc jienv bun ninh. Maaih dauh baav nor ndau wuov nyei za'gengh oix dingc nduqc nyungc hnangv. Se gorngv ninh mv duqv zipv, mv duqv haiz wuov nyungc waac hnamv nor, ninh gengh ndortv hnyouv. Hnangv nor, zuov mbuo hoqc ziangx mv deix biaa nyungc liuz nor, mbuo aengx zaah mbuo ganh aqv. Zaah mbuo ganh mangc gaax mbuo nyei waac hnamv naaic haaix nyungc. Liuz aeqv, mbuo aengx mingh mangc gaax mbuo nyei m'sieqv dorn, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox nyei waac hnamv haaix nyungc. mbuo nyei fu'jueiv, yietc dauh yietc dauh fu'jueiv nyei, ninh nyei waac-hnamv ninh oix duqv zipv naaic haaix nyungc. Ninh nyei waac-hnamv se benx ceix ninh, bun ninh maaih hnyouv qaqv, bun ninh maaih noic, ndau wuov zoux duqv gauh longx bun ninh ganh wuov. Deix se zuov mbuo hoqc dorng hoqc ziangx nor maaih qangx bun mbuo aengx zaah mbuo ganh caux jienv. Nor mienh muoz, mbuo duqv hoqc liuz duqv muangx liuz nor, naaiv se benx biaa nyungc waac-hnamv da'yietv kang oc, gorngv taux orn hnyouv nyei waac oc. Mv baac mbuo se mv gaengh dorng oc, yiem jienv da'yietv nyungc nyei waac-hnamv, orn hnyouv nyei waac oc, kuv waac, longx nyei waac oc. Naaiv deix naaiv dauh dauh qiemx zuqc oc, dauh dauh qiemx zuqc. Auv yaac oix zuqc gorngv bun nqox, nqox yaac oix zuqc gorngv bun auv oc, hnangv naaiv nor. Mv baac hitv deix nor mbuo aengx manc-manc jiu tong jienv mingh weic zuqc hnangv jiex gorngv nor, fin-saeng oix zuqc benx two way oc, mv zeiz one way oc. Auv yaac oix zuqc zoux bun nqox, nqox yaac oix zuqc zoux bun auv. Hnangv naaic maaih deix m'sieqv dorn naaic gauh camv gorngv, Aav, zoux hnyungv meih mv gorngv waac-hnamv bun yie, zoux hnyungv meih mv hinc hnamv bun yie, zoux hnyungv meih mv zoux bun yie. Mv baac gengh zien nor mbuo oix zuqc auv yaac mv dungx la'kuqv zoux bun nqox, nqox yaac mv dungx la'kuqv zoux bun auv, benx two way, i bung oc, i bung hnangv. Hnangv wuov mbuo njaaux Ging-Sou oc, fin-saeng njaaux mbaaux hmuangv doic nyei jauv wuov, nqox oix zuqc hnamv auv, liuz auv oix zuqc mbuoqc nqox, taaih ginx nqox. Hnangv naaiv ninh benx i nyungc dongh mbuo oix zuqc laanh zoux bun laanh oc, fin-saeng. Nor mienh muoz, nor mbuo oc, ih hnoi nyei oc, mbuo juangc jienv hoqc nyei hoc dauh se longx haic, maaih eix leiz haic, ga'kaeqv haic jiex nyei haic. Mbuo nor ga'kaeqv nor zanc-zanc duqv doqc sou, mbuo bieqc Ging-Sou horqc nor hnamv daaih mv deix nor, jiex nyungc nyei waac nor mbuo duqv haic, haic jiex. Mv baac hnangv jiex gorngv nor mbuo yiem mbong nyei, yiem wuov jiex zorng nyei, kungx ndaam porng, ndaam nzuqc, ndaam bouv, bieqc ndeic oc, bieqc gemh haaix nor mbuo mv nangc duqv haiz hnamv daaih longx haic bun taux mbuo dauh dauh ga'kaeqv. Benx nyungc dongh orn hnyouv yaac hoqc jienv zoux yaac dorh mingh longc. Mbuo ih jaax lungh ndiev hnangv laai gorngv, mbuo zinh ndaangc yiem mbong go, ih zanc mbuo yiem nitv fatv, maaih kuv waac, kuv, hnangv gorngv kuv nyei njaaux daaih taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo dorh mingh longc, ninh haih tengx mbuo nyei hmuangv doic, mv zeiz gorngv tengx diex dauh, haih longc hnyouv haic laac. Hnangv nor se laaix mbuo ziangh hoc nzengc fai ih muonz ih ndorm aac, ih muonz caux ih ndorm. Hnangv naaiv nor, mienh muoz, yietc nyungc dongh bun mbuo juangc jienv hoqc liuz mv dungx la'kuqv zoux oc, se gorngv waac orn hnyouv laanh, orn hnyouv laanh. Auv, mbuo zoux nqox nyei mienh, za'nqaang mingh oc, laengz zingh mbuo nyei auv oc. Gorngv waac laengz zingh mbuo auv, mv gunv ninh mbuo zouv lai fai tengx mbuo nzox loh fai dorh fu'jueiv fai oc, laengz zingh ninh mbuo oc. Fih hnangv nyei zoux auv nyei mienh se hoqc gorngv waac orn hnyouv fai oc, laengz zingh mbuo nyei m'jangc dorn, laengz zingh mbuo nyei nqox oc. Mv gunv mangc gaax maah, se samx mangc gaax dongh maaih haaix nyungc dongh mbuo horpc zuqc laengz zingh ninh, tov zoux cuotv, zoux cuotv oc, mv dungx siou jienv. Weic zuqc waac hnamv naaic, orn hnyouv nyei waac naaiv mbuo oix zuqc gorngv cuotv oc, oix zuqc gorngv cuotv liuz hnangv naaiv nor, mbuo gorngv cuotv orn hnyouv nyei waac, laengz zingh nyei waac. Gorngv yiem haaix norm dorngx gorngv, yiem wuov ndiev ndeic gorngv fai yiem wuov ndiev ndoqv i dauh ganh gorngv fai haaix norm dorngx gorngv gauh horpc? Fin-saeng yaac haih gorngv gauh yaauc. Mv deix waac da'faanh maaih qangx hnangv, horpc qangx hnangv, daaih oix zuqc gorngv aqv. Yiem haaix yaac oix zuqc gorngv, mv baac oix zuqc longc horpc qangx. Se gorngv horpc qangx mbuo mv gorngv nor, ninh mbuo yaac ndortv hnyouv mi'aqv. Wuov nyei, mbuo ba'laqc gorngv duqv maac fai gorngv daaih mv horpc qangx nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv, Meih naaic la'guaih gorngv hnamv mv zien. Nor zuqc wuov nyei, horpc nyei qangx maiv dungx beic nzuih gorngv wuov norm ziangh hoc aqv. Bun cing, bun cing gorngv, auv zouv ziangx lai nyanc, nyanc hnaangx wuov oc, mv dungx la'kuqv oc, laengz zingh auv zouv lai hnaangx bun nyanc oc, fai ninh mbuo dorh fu'jueiv fai nyungc-nyungc dongh mbuo jangx cuotv gunv lorz qangx gorngv yiem haaix gorngv yaac duqv nyei oc. Da'faanh benx kuv waac, orn hnyouv nyei waac, mv zeiz hemx nyei waac. Mv zeiz hemx nyei waac. Naaiv mienh muoz, mienh muoz gorx-youz dongh muoz oc, mbuo laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv dongh mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv Esie Bung se benx leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc yiem Meiv Guoqv bung oc, se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc yiem Europe wuov bung nor, mv hiuv duqv gorngv ih zanc haaix norm benx haaix norm ziangh hoc fai hnangv ฝรั่งเศส wuov bung oc, yiem ganh bung oc hnangv, mv hiuv duqv gorngv benx haaix norm ziangh hoc. Mv baac mbuo laengz zingh oc, laengz zingh mbuo aengx nzuonx daaih jangx jienv oc. Hnangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se yiem naaiv norm ziangh hoc oc. Mv baac yiem leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc gorqv-kaeqv aengx dorh daaih bungx cuotv yietc nzunc. Yiem wuov norm ziangh hoc nor meih mbuo mborqv nzaangc daaih yie mbuo yaac mv buatc oc. Mv baac yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc nor meih mbuo jiu tong daaih nor meih mbuo haih buatc. Jangx jienv oc, mv dungx la'kuqv oc. Jiu tong mbuox mbuo nyei doic, mbuox mbuo muangx dienx taaih nyei mienh gorngv, hnangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se gorngv oix, se gorngv mbuo maaih ziangh hoc kungx oc, bieqc daaih longc naaiv norm ziangh hoc duqv buangh doic oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Dinh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Leiz-baaix luoqc oc, leiz-baaix luoqc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mv baac yiem Meiv Guoqv bung se leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc. Hnangv nor nor setv mueiz mbuo aengx daux gaux oc, guon naaiv norm ziangh hoc. Fin-saeng aac, tov fin-saeng aengx daux gaux guon liuz ziangh hoc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv zipv nyei se benx Ziouv baeqc baeqc bun. Yie mbuo duqv hoqc hiuv nyei yaac yiem Ziouv daaih. Ziouv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo yietc bouc jiex yietc bouc, dongh yie mbuo zoux mv taux nyei, yie mbuo horpc zuqc zoux nyei, tov Ziouv guangc zuiz bun. Maaih ziex nyungc yie mbuo hnamv oix zoux longx, mv baac yie mbuo zoux mv taux daauh. Maaih deix yie mbuo funx jienv zoux longx mv baac zoux dorngc. Yie mbuo yaac mv bieqc hnyouv yie mbuo cai-doix nyei waac-hnamv. Yie mbuo yaac mv bieqc hnyouv longx yie mbuo hmuangv doic domh mienh fu'jueiv nyei waac-hnamv. Yie mbuo mv duqv ei jienv ninh mbuo qiemx zuqc haiz qiemx zuqc hiuv nyei waac-hnamv gorngv nzuonx fai hinc cuotv bun ninh mbuo. Maaih ziex nzunc zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv. Maaih ziex nzunc zoux bun ninh mbuo hnamv dorngc, bieqc hnyouv dorngc, fai yie mbuo ganh bieqc dorngc hnyouv hnamv dorngc yaac maaih. Yietc zungv yie mbuo zoux mv taux bungx ndortv nyei, tov nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Liemh jienv yie ganh oc. Tov Ziouv fih hnangv nyei zaah mangc yie mbuo mau nyei dorngx, yie mbuo zoux mv taux nyei dorngx. Tov Ziouv guangc zuiz bun. Dongh yie mbuo horpc zuqc hoqc hiuv nyei, bun yie mbuo gaanv jienv lorz qangx hoqc hiuv. Dongh yie mbuo hiuv nyei, tengx jienv yie mbuo jangx jienv dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo oix bun Ziouv longc yie mbuo benx maaih lamh longc nyei baeqc fingx, benx maaih lamh longc nyei bou, benx maaih lamh longc nyei m'jangc m'sieqv yiem yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx jienv Ziouv nyei naamh nyouz, mv gunv yie mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Zong Guoqv, Faah Guoqv, yiem haaix yaac bangc Ziouv Tin-Hungh ganh longc Ziouv nyei waac, longc Ziouv nyei za'eix njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo oc. Hnangv Ziouv laengz nyei waac meih maiv guangc yie mbuo. Se gorngv Tin-Hungh guangc yie mbuo nor, yie mbuo gengh maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv aqv. Weic zuqc yie mbuo zoux nyei mv maaih haaix nyungc zic duqv Tin-Hungh zanc-zanc korv-lienh yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv dongh Janx-Zei Guoqv, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, ziex norm deic-bung zuqc mv deix ih ziex hnoi nyei mbiungc nziaaux, zoux bun liemh jienv dienx taaih yiem Zingh Maix yaac zuqc wuom yiemx, yiem ziex norm dorngx zuqc ndau mbaang, ndau biopv, ndau opv mienh, zoux bun maaih mienh maaih janx ndortv maengc camv haic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun za'eix cuotv bun hungh jaa guaax hnyouv, bun hungh jaa longc mv norm ziangh hoc gaanv jienv tengx zuqc kouv nyei baeqc fingx, zuqc hoic nyei mienh, bun ninh mbuo haih lorz duqv horpc nyei za'eix, aengx jiez gorn ceix jienv ninh mbuo nyei maengc mingh, aengx ceix jienv ninh mbuo nyei jiu-baang mingh, ceix jienv ninh mbuo nyei leiz-baaix biauv mingh, aengx bun Ziouv nyei gong hiaangx jangv jienv mingh, bun lungh ndiev mienh zieqv duqv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, mouz laanh mienh qiemx zuqc kaux wuonv yiem Zaangc Diex nduqc dauh hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo yietc zungv oc. Ceng Ziouv taaih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, yaac laengz zingh laaih laah. Tov Tin-Hungh dingc qaqv yaac ceix fuqv yaac caux jienv mienh muoz zungv muangx dienx taaih mienh oc. Liuz nor se ih ndorm mbuo nzengc mbuo naaiv, liuz nor diex hnoi, diex norm leiz-baaix, laah, diex norm leiz-baaix mbuo aengx duqv daaih taux nyei fai? Juov duqv nyei oc. Bye bye oc, bye bye mienh muoz laah. Bye bye oc, bye bye guangv oc mienh muoz.